أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Membuka tirai, marilah kita mulakan dengan baca Ummul Kitab Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Yang berusaha Tuan Haji Muhammad Ajib bin Ismail, Pengarah Jabatan Agama Islam Wilayah Persekutuan. Yang berusaha Tuan Haji Munir bin Mak Saleh, Timbalan Pengarah Operasi Jawi Wilayah Persekutuan. Yang berusaha Datuk Cik Mat bin Cik Ali, Pengerusi Majlis Agama Islam Pusat Zakat Wilayah Persekutuan. Datuk-datuk, datin-datin, tuan-tuan, puan-puan, hadirin hadirat, muslimin dan muslimat yang dikasihi sekalian, yang diraikan, dialu-alukan, yang berbahagia, dimuliakan Al-Fadil Ustaz Abdul Samad, ceramah undangan kita pada pagi ini. Alhamdulillah, bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana pada pagi yang penuh barakah ini dapat kita berhimpun di Masjid Negeri Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur untuk kita sama-sama mengikuti suatu program ceramah khas Ustaz Abdul Samad pada hari ini, tanggal 7 Jamadil Akhir 1440 Hijri bersamaan dengan 12 Februari 2019. Pihak majlis mengalu-alukan kehadiran datuk-datuk, datin-datin, tuan-tuan, puan-puan, hadirin hadiran ke majlis ini. Tanpa melengahkan masa, majlis dengan segala hormatnya mempersilakan yang berbahagia berusaha Tuan Haji Muhammad Ajib bin Ismail, Pengarah Jawi Kuala Lumpur, untuk menyampaikan ucapan aluan dan seterusnya mempersilakan yang berbahagia Al-Fadhil Ustaz Abdul Samad untuk menyampaikan ceramah. Majlis mempersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Yang dikasihi Ustaz Abdul Samad, yang berusaha Tuan Haji Muhammad Saleh, Timbalan Pengarah Operasi, khususnya yang dikasihi Tuan Haji yang dikasihi Datuk Cik Mat Cik Ali, Pengurusi Pusat Pengurutan Zakat, Kapten Razak dan juga Haji Abdul Rahman daripada penganjur kita, semuanya Imam Besar Masjid Wilayah, dan semuanya semua jemputan-jemputan, tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi sekalian. Pagi ini kita berasa berbesar hati kerana dapat membawa Ustaz Abdul Samad masuk ke Masjid Wilayah, dan mudah-mudahan saya telah berbincang dengan penganjur untuk tahun depan kita akan bawa ke Dataran Merdeka, insya-Allah. Kita cuba penuhkan. Setuju ya? Okey. Insya-Allah kita dah tempah tarikhnya bulan Februari juga tahun depan, sebab saya dipahamkan Ustaz Abdul Samad setahun bulan Februari saja ke Malaysia. Kita akan buktikan bahawa umat Islam ini boleh bersatu dan juga mengambil manfaat daripada ceramah yang akan disampaikan oleh Ustaz Abdul Samad. Jadi tanpa membuang masa, saya meraihkan yang berbahagia datuk-datuk, tuan-tuan hadir pada hari ini, dan kita merasakan masa cukup bermakna. Kita persilakan yang berbahagia Ustaz Abdul Samad untuk meneruskan ceramah. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmu shalihat, wassalatu wassalamu ala sayyidis sadat wa ala alihi wa ashabihi ahli al-fadaili wal karamat. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Yang berbahagia Tuan Haji Muhammad Ajib, datuk-datuk, datin-datin, tuan-puan muslimin muslimat, insyaallah kita semua dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Tajuk kita pagi ini adalah peringatan akhir zaman. Ada setengah orang berkata, apa salah saya Ustaz? Mengapa saya hidup di akhir zaman? Dia mengutuk nasib, mencaci maki takdir. Kalaulah saya dulu hidup di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, tentu saya akan baik, tentu saya akan bersama sahabat, tentu saya akan terselamat dari maksiat. Mengapa saya hidup di akhir zaman? Bila ada orang bercakap macam ini, kita jangan marah, kita sampaikan saja kepada dia, andai awak hidup di awal zaman pun mungkin tidak bersama Nabi, mungkin bersama Abu Jahal, Abu Lahab. Kerana awal zaman, akhir zaman itu bukan kita nak pilih. Dulu manakala roh berjanji di hadapan Allah, Allah ambil sumpah dan persaksian. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa idz aqadha rabbuka min bani Adam. Ingatlah manakala Allah mengambil persaksian daripada anak cucu keturunan Adam. Wa asyhadahum ala anfusihim. Waktu itu Allah ambil perjanjian dan persaksian. Allah berkata, alastu bi rabbikum? Bukankah aku ini Rabb kamu? Semua menjawab, bala syahidna. Ya, kami bersaksi ya Allah. Lepas itu kita pun tak ada kuasa dan kita memilih sesuai yang ditakdirkan Allah Subhanahu wa taala. Abdul Somad hidup di akhir zaman. Datuk-datuk yang mendahului kita dulu hidup di awal zaman. Itu bukan kuasa kita. Allah taala tak pernah paksa kita. Allah taala bagi kita pilihan pada suatu perkara. Tapi pada sesuatu yang lain memanglah kita terpaksa. Hari ini saya nak minum dengan tak nak minum, itu pilihan. Maka disebut dengan mukhayyar. Mukhayyar ikhtiar, ada pilihan. Bila saya nak minum, saya minum. Bila tak minum, saya tak minum. Tapi masalah saya jadi orang Melayu dari Riau, Sumatera, Indonesia, itu bukan pilihan. Malaikat dulu tak pernah bawa engkau nak jadi orang apa? Nak jadi orang Kuala Lumpur ke? Oleh sebab itu ada rukun iman yang keenam, antu'mina billah biqadri khairihi wa syarrihi. Engkau beriman kepada takdir ketetapan Allah, inna kulla syai'in khalaqnahu biqadar. Segala sesuatu sudah kami tetapkan dengan takdir. Maka Syekh Muhammad Said Ramadan Al-Buti dari Dimashq, Suriah, menulis satu kitab berjudul Al-Insan, manusia bainal musayyar wal mukhayyar. Ada masa dia musayyar dia diperjalankan, tak boleh memilih, Allah paksa dia. Tapi ada pula masanya dia mukhayyar, dia boleh memilih antara tegak atau duduk, antara bercakap atau diam, antara ke masjid atau tak datang ke masjid. Maka ini adalah pilihan. Tapi ada saatnya kita tak boleh memilih dan kita ikut pilihan Allah Subhanahu wa taala. Termasuklah hidup di akhir zaman ini bukan mukhayyar tapi musayyar. Maka tak boleh kita mengutuk nasib, marah. Mengapa saya sekarang, semalam baru saya baca di berita internet, ada seorang anak menuntut bapa dan ibunya ke mahkamah sebab kenapa dia lahir. Ini dunia dah gila. Dia tuntut di mahkamah, mengapa saya lahir, sebab saya tak nak lahir. Na'udzubillah wal'iyadzubillah. Apa yang terjadi pada mereka boleh terjadi pada anak cucu kita kalau kita tak tanamkan Islam ke kepala dia, bahawa engkau keluar daripada rahim aku. Bila dia beriman pada takdir, ada anak macam ini. Kenapa mak lahirkan aku? Aku tak nak lahir. Mak pun boleh jawab, aku pun tak nak punya anak macam kau.
Oleh sebab itu maka engkau tak pernah meminta dia sebagai ibu dan dia pun tak pernah meminta engkau sebagai anak. Allah yang mengirimkan malaikat. Maka akhir zaman ini macam-macam fenomena, macam-macam yang kita tengok di dunia ini. Berbeza negeri tempat, maka berbeza pula permasalahan, tapi kita tetap disatukan dalam beriman bahawa saya Abdul Samad lahir hidup di akhir zaman bukanlah suatu kehinaan. Maka Nabi SAW memberikan kita kabar gembira. Apa kata Nabi Muhammad SAW? Aku tengok ada telaga. Nabi tegak di atas mimbar. Nabi kata, aku tengok ada telaga, ada kolam, ada air. Itulah yang disebut dalam ayat Inna a'tainakal kautsar. Al-kautsar telaga. Satu pendapat menyebut sungai, satu pendapat menyebut telaga danau besar. Sesiapa sahaja yang minum di sana la yazma'u fiha abada, dia tidak akan haus untuk selamanya. Mudah-mudahan kita termasuk yang minum di telaga Al-Kautsar itu. Siapa nanti yang datang ke sana ya Rasulullah? Ikhwani. Aku pandang, aku tengok nanti ada ikhwani, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kamikah itu? La, antum ashabi. Kalian sahabat-sahabatku. Lalu nanti yang datang ke situ engkau juga, tapi mereka juga. Bezanya engkau ashabi, mereka ikhwani. Siapa ikhwani itu ya Rasulullah? Amanu bi walam yarawni. Mereka percaya kepada aku dan mereka tak pernah menengok aku. Kitalah itu insyaAllah. Tak pernah kita tengok dia. Anas bin Malik mencium tapak tangannya. Aku cium tapak tangan Nabi, atyabu min rihil miski, lebih halus daripada sutra, lebih harum semerbak daripada kesturi. Bilal bin Abi Rabah mengetuk pintunya untuk iqamat. Ya Rasulullah, dah boleh iqamat atau belum? Aqimis salah. Lalu Bilal pun qamat. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sempat dia menengok bagaimana mereka makan bersama Nabi, hidup bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita jangankan nak menengok, mimpi pun susah. Lalu bagaimana? Amanu bi, mereka tetap percaya kepada aku, walam yarawni, walaupun mereka tidak menengok aku. Kenapa pagi ini hari jam kerja, orang di office, kenapa boleh ramai macam ini? Lari dari office kan? Ustaz Somad, mohon maklum, dimaklumkan mungkin nanti jamaah tak terlampau banyak datang sebab ini hari kerja. Ya, saya maklum tuan. Dalam bayangan saya mungkin 3 soft sajalah. Rupanya Masya Allah, tabarakallah. Semua ini datang kerana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia yang bagi tahu, man kharaja fi talabil ilmi, sesiapa sahaja yang keluar rumah menuntut ilmu, fahuwa fi sabilillah, maka dia sentiasa mendapatkan pahala jihad fi sabilillah hatta yarji'ah, hingga dia balik ke rumah. Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah, sekelompok orang berkumpul di rumah Allah, yatsluna kitab Allah, mereka tiada kerja lain, mereka hanya membaca ayat-ayat Allah, wa yatadarasunahu fima bainahum, berkumpul di rumah Allah, membaca ayat-ayat Allah, mengkaji sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka Allah balas, nazalat alaihimus sakinah, turun ketenangan ke dalam hati mereka. Saking tenangnya tertidur. Ghasyat bihimur rahmah, mereka diliputi rahmat kasih sayang Allah. Hafat bihimul malaikah, mereka dikelilingi oleh para malaikat. Maka nanti lepas tazkirah soal jawab, saya bagi tazkirah 60 minit, lepas tu soal jawab 30, lepas tu kita akan berdoa, doa kita akan diaminkan oleh para malaikat. Mana malaikat itu Ustaz? Saya tak percayalah ada malaikat. Mana malaikat? Kalau engkau nak tengok, nantilah mati nampak insyaAllah. Orang yang berakal-akal tak boleh kita jawab pakai hadis. Dia mesti pakai akal juga. Kalau galah panjang sejengkal, jangan laut hendak diduga. Galah buluh untuk menjuluh buah,
panjang sejengkal, laut nak dia juga. Gila. Tafakkaru fi khalqillah, la tafakkaru fi dzatillah. Pikirkan tentang ciptaan Allah, jangan kau pikirkan tentang zat Allah. Fa innakum la tuqaddiruna qadrah, kerana kamu tak akan pernah sanggup untuk memikirkannya. Nabi SAW duduk. Tak lama setelah itu datang orang berambut sangat hitam, berbaju sangat putih. Tak ada orang kenal dengan dia. Makna rambut sangat hitam, baju sangat putih, maknanya dia orang tempatan, bukan musafir yang datang dari jauh. Kalau musafir datang jauh, rambut dia tak hitam. Bukan berarti yang dah putih ni datang dari jauh, tak. Maknanya rambut dia kena debu. Dia tak sempat bersikat rambut. Tapi tak ada pun satu yang kenal dengan dia. Selepas dia tanya tentang iman, dia tanya tentang Islam, dia tanya tentang ihsan. Apa itu iman? Antumina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa biqadri khairihi wa syarrihi. Apa itu Islam? Anta syahada an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa tuqimas salah wa tu'tiyaz zakah wa tasuma ramadan wa tahujjal baita in istata'ta ilaihi sabila. Apa itu ihsan? Anta ta'budallaha ka'annaka tarah, kau sembah Allah seakan-akan mata engkau menengok dia. Fa illam takun tarah, kalau engkau tak sanggup menengok dia, fa innahu yarak, maka dia yang menengok engkau. Lepas itu dia pun pergi. Nabi bertanya kepada Umar Ibn Khattab, Umar, ya, engkau tahu siapa yang datang tadi? Tidak. Jibril atakum yu'allimukum dinakum. Yang datang tadi itu adalah Jibril, mengajarkan kamu tentang agama kamu melalui cara bertanya. Maka nanti kalau ada kertas soal jawab, banyak pertanyaan-pertanyaan yang dah kita jawab. Kenapa dia tanya balik? Sebenarnya dia nak bagi tahu pada yang tak tahu dan tak mahu tahu dengan cara bertanya. Kamu tahu siapa yang datang tadi? Tidak. Jibril. Apa makna daripada hadis ini? Bahwa Umar bin Khattab pun tak tahu itu Jibril. Tiba-tiba sekarang ada orang taubat semalam, tadi dah jumpa Jibril. Engkau kenapa tak datang tazkirah? Aku cukup belajar. Ustaz Samad, tak, dia belum faham betul hakikat tu lagi. Aku dengan Jibril lah terus. Umar tak tahu Jibril. Umar bin Khattab, apa kata Nabi SAW? Ma masya Umar fajjan qattu. Kalau Umar lalu di suatu jalan, Umar lalu di suatu jalan, illa maka masya fajjan ghaira fajjika. Bila Umar lalu di suatu jalan, maka setan akan lalu di jalan yang lain. Jalan yang sudah dilalui Umar, tak mungkin setan lalu di jalan itu, sebab dia takut. Kita sekarang satu perjalanan dengan setan. Setan di muka, kita di belakang. Mengaku. Oleh sebab itu maka banyak belajar, banyak baca, banyak faham. Jangan baca sendiri, faham sendiri, sesat sendiri. Oleh sebab itu hendaklah berguru. Man la syaikha lahu fa syaitanu syaikhuhu. Sesiapa sahaja yang tidak berguru, maka setanlah gurunya. Maka kita duduk sejenak di rumah Allah, mengkaji tentang cabaran akhir zaman yang luar biasa. Yang pertama mesti kita yakini bahawa aku hidup di akhir zaman ini kehendak Allah, bukan kehendak aku, bukan permintaan aku, bukan saya yang mahu, tapi Allah. Tapi bahawa kita ikut agama Allah, ini pilihan. Faman syaa'a falyu'min. Sesiapa saja yang percaya, sila percaya. Faman syaa'a falyakfur. Sesiapa yang tak percaya nak kafir, silalah. Ustaz, jadi sesiapa yang beriman, sila beriman. Sesiapa yang tak nak beriman, sila tak beriman. Boleh saya tak beriman? Boleh. Neraka masih ada lagi. Ini ancaman. Sama macam cikgu kata, bila awak nak datang, datanglah. Tak datang pun tak apa. Esok pelajar tak datang, penuntut tak datang. Apa awak tak datang? Semalam cikgu cakap tak datang, tak apa-apa. Maknanya tahdid, ancaman. Maka kita mesti yakini saya hidup di akhir zaman ini pilihan Allah. Tapi mengikuti kitab dan sunnah Rasulullah, berjalan pada jalan yang ditetapkan para ulama, ini adalah pilihan. Maka pagi ini, puan dan tuan, hadirin hadirat,
muslimin muslimat sudah selamat menentukan jalan. Pagi ini ada nak pergi jalan sana, sembang sini, tapi dia katakan, aku ikut jalan yang ditetapkan Allah Subhanahu wa taala. Maka di akhir zaman, dulu orang nak buat dosa susah. Nak jumpa perempuan payah. Macam mana orang dulu nak jumpa perempuan? Orang Melayu buat rumah di tepi sungai. Rumah tu disebut rumah tangga. Sebab rumah tu bertangga, rumah panggung, rumah tinggi, lantai kayu. Zaman ayah zaman, bapa daripada ayah zaman, datuk kita dulu. Maka datanglah mereka membawa lidi menjuluk lantai. Itu miss call namanya. Bila ada anak gadis zaman 50-70 tahun lalu nampak lidi, berarti dia dah tunggu kat bawah. Hari berganti, musim berubah. Tak lagi macam itu, tapi mulai pandai menulis. Aku tuliskan tinta ini menari-nari di atas kertas yang suci. Dia pandailah berpantun, petatah petitih, kata-kata hikmah menghanyutkan. Lepas itu dia gulung, dia masukkan ke dalam botol. Lepas itu dia hanyutkan ke sungai. Mana sampai? Lepas itu mulai ada keberanian. Nampaklah seorang perempuan berjalan, lelaki pun berjalan, tapi nak bercakap belum lagi ada berani. Pantang, tak boleh. Bila dia pergi, perempuan masa maghrib nak pergi ke surau, maka laki-laki berselisih jalan. Masa itulah dia berikan surat. Boleh tengok dalam tenggelamnya kapal Van der Wijk, Zainuddin berkirim surat pada Hayati. Ditulis dalam novel Buya Hamka, Haji Abdul Malik Karim Amrullah. Masa silam. Zaman sekarang surat tak ada, hanyutkan kata-kata tak ada, ke surau pun tak ada. Terus saja, hai, say hello, terjadilah apa yang terjadi. Apa beda zaman dulu dengan zaman sekarang? Maksiatnya sama, cara untuk melakukannya semakin mudah. Maka datanglah agama Islam untuk menyelamatkan kita. Maqasid, tujuan syar'iyah daripada datangnya Islam ini menjaga 5 perkara, baik di awal zaman maupun di akhir zaman. Apa saja 5 perkara yang dijaga oleh Islam ini? Mudah nak ingat. Kadang kita ajar pada penuntut, pada murid kita. Saya di university mengajar subjek hadis. Ada 6 kitab kutub sittah, kitab sittah 6. Ada 6 kitab hadis muktamad dalam ahlu sunnah wal jamaah. Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Sunan Abi Daud, Sunan Tirmidzi, Sunan Nasai, Sunan Ibn Majah. Penuntut boleh ingat 6 ni? Boleh cikgu, boleh tuan pensyarah. Apa dia? Sunan Abi Daud. Lain kita cakap, lain dia sebut. Kita cakap Sahih Bukhari dulu, lepas tu baru Sahih Muslim, lepas tu baru Sunan Abi Daud, lepas tu baru Sunan Nasai, lepas tu Sunan Tirmidzi, barulah Sunan Ibn Majah. Kenapa awak sebut Abu Daud dulu? Saya ingat 6, tapi mana awal mana akhir tak ingat. Itulah perlu cara mengingat. Kita tak hanya setakat bagikan maklumat pengetahuan, tapi kita bagi tahu pula cara mengingat. Saya selalu ajarkan bagaimana supaya mudah nak ingat kutub sittah 6 kitab hadis, 2 sahih, 4 sunan. Apa itu 2 sahih? Sahih Bukhari, Sahih Muslim. Apa itu 4 sunan? Mudah nak ingat. Abu di atas, Ibnu di bawah. Di atas Abu bapa, di bawah Ibnu anak. Abu Daud, Ibnu Majah. Yang tengah ni Nasai, Tirmidzi. Maka bila ditanya, cuba sebutkan 6 kutub sittah, 6 kitab hadis Ahlussunnah wal Jamaah. Sahih Bukhari, Sahih Muslim, 4 sunan. Abu Daud, paling kecil Ibnu Majah, Nasai, Tirmidzi. Dia boleh ingat. Begitu juga dengan 5 perkara yang dijaga oleh Islam di awal zaman, di tengah zaman, maupun di akhir zaman. Makin akhir zaman, makin susah, makin payah, makin banyak cabaran. Yang 5 tetap kita jaga. Apa dia maqasid, tujuan daripada syariat Islam ini? Kenapa Allah kirim Nabi? Kenapa ada agama? Kenapa ada fiqh? Kenapa ada hadis? Kenapa ada Quran? Kenapa tidak cukup dengan akal saja? Maka Allah bagi kewajiban
kita untuk tahu bahwa Allah turunkan ini, kata ulama ada 5 yang dijaga oleh Islam. Yang pertama sekali, hifzuddin. Kita bila kata ini perkara hebat lah, ini luar biasa lah, ini Masya Allah tabarakallah, kita selalu guna ini. Maka din, agama yang paling utama. Bila datang lelaki ingin meminang perempuan, apa yang dipandang? Agama. Idza ja'akum man tardawna din. Bila datang lelaki meminang anak kamu, kemanakan kamu, cucu kamu, adik kamu, kakak kamu, din, agama dulu. Setelah itu barulah wa khuluqahu. Tak ada guna akhlak baik tapi tak beragama. Ada orang berakhlak tapi tak beragama, ada. Bersih, cakap lembut, tak pernah sakit hati, pagi jaga pukul 8. Ini tak betul, tak sembahyang subuh. Ada pula yang jaga pukul 4, sembahyang subuh berjamaah, tapi bila bercakap 5 menit dia bercakap, menit pertama saja hati kita tenang. Menit 2, 3 sakit jantung, pengsan, mati. Dua-dua ini tak baik. Jangan dibalik. Ustaz, mana yang lebih baik? Ada orang yang sembahyang tapi cakap kasar dengan orang yang lembut tapi tak sembahyang. Kenapa awak jebak saya pada 2 box? Saya nak box ketiga. Sebab dua-dua ini tak baik. Orang yang berakhlak tapi tak beragama, maka dia turutkan hati saja, dia tak turutkan syariat. Orang yang baik, salat, puasa sunat tapi kasar, dia hanya pada ritual saja. Dia tidak faham apa makna daripada Islam. Siapa Islam itu ya Rasulullah? Apakah Islam itu yang berjubah saja? Apakah Islam itu yang bersorban saja? Apakah Islam itu orang yang taat saja? Man salimal muslimun, selamat orang lain, min lisan, dari lidah, wa yadih, dari tangan. Ada orang mengaku Islam tapi cakapnya kasar, maka dia bukanlah Islam, dia hanya baru menjalankan syariat Islam. Kerana Islam ini ada 3. Yang pertama akidah, yang kedua syariah, Islamic law, yang ketiga adalah akhlak, Islamic morality, akhlakul karimah. 3 mesti baik dalam diri seorang muslim. Oleh sebab itu yang pertama kali dijaga dalam Islam adalah din, agama. Apakah orang musyrik jahiliyah kafir Quraisy itu tak tahu agama? Tahu. Wala in sa'altakum man khalaqas samawati wal ard. Kalau kau tanya kepada mereka, siapa yang mencipta langit dan bumi? Apa mereka jawab? La yaqulunna Allah. Kami sembah Allah. Wala in sa'altahum man anzala minas samaa'i ma'a. Kalau kamu tanya kepada mereka, Abu Jahal, Abu Lahab itu, siapa yang turunkan air dari langit? Mereka jawab, la yaqulunna Allah. Allah. Mereka tahu yang menurunkan air Allah. Mereka tahu yang menciptakan langit dan bumi Allah. Wala in sa'altahum, bila engkau tanya mereka, man khalaqahum, siapa mencipta kamu? Apakah kamu muncul datang saja ke dunia ini? La yaqulunna Allah. Yang mencipta kami ini Allah. Jangan heran kalau ada nama mereka Allah. Jadi lafaz Allah ini dah ada sebelum Nabi Muhammad ada. Maka mereka sudah bernama Abdullah, Muhammad bin Abdullah. Ustaz Abdul Somad, ya, bila Islam itu ada, bukankah setelah Nabi Muhammad SAW, kenapa ayahnya bernama Abdullah? Lafaz Allah sudah ada, tapi di samping itu mereka menyembah kepada selain Allah. Lata, Uzza, Manat, Hubal, Jibti, Taghut, Naham. Ada patung berhala bernama Naham yang menyembahnya Bani Ghifar. Lain kampung, kita orang Melayu berkata lain padang, lain belalang, lain lubuk, lain ikannya. Mereka tidak, lain kampung, lain Tuhannya. Ada satu kampung nama Bani Ghifar, nama Tuhan Naham. Lata itu untuk kawasan sini saja. Uzza untuk kawasan sini saja. Manat untuk kawasan ini saja. Mungkin kalau sekarang Tuhan orang Kuala Lumpur lain, orang Selangor lain, orang Perak lain. Ada satu kawasan nama dia Bani Ghifar. Bani Ghifar nama Tuhan dia Naham. Suatu pagi datanglah Abu Dzar. Sesudah Islam Abu Dzar Al-Ghifari dari kampung Bani Ghifar. Dia bawa susu. Dia letakkan di hadapan Naham. Wahai Tuhan Naham,
pagi ni aku bagi engkau susu, tolong jaga anak bini aku, tolong murahkan rezeki, tolong bagi segala. Selepas dia berdoa, tak lama lepas itu datang anjing. Lalu anjing meminum susu, habis. Lepas susu habis, anjing angkat kaki sebelah, dia pun kencing dalam tempat minum. Lama-lama menung Abu Zar. Bila menjaga diri dia pun tak boleh, susu dia habis diminum, air minum dia pun kena kencing. Macam mana dia nak jaga aku? Akal dia pakai. Maka dia pun datang mencari Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saksikanlah wahai Rasulullah, aku bersaksi asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Oleh sebab itu akal bukan Tuhan, tapi akal mencari hakikat Allah Subhanahu wa taala. Orang yang guna akal sikit saja, insya-Allah dia akan bertuhan. Orang yang guna akal sikit saja, insya-Allah dia akan menyembah Allah. Oleh sebab itu jangan sakit hati bila orang tetap juga menyembah yang tak layak, tak sesuai menurut fitrah untuk disembah. Kenapa engkau sembah juga? Sebab aku takut kalau tak, hadza ma wajadna alaihi aba'ana. Inilah yang kami jumpa pada bapa kami, pada datuk-datuk kami yang dulu, pada orang-orang tua kami, pada tetua-tetua kami. Maka dalam Islam diajarkan afala taqilun. Kenapa tak guna akal? Afala tatafakkarun. Kenapa tak guna fikiran? Maka ada satu neraka khusus untuk orang yang tak guna akal. Namanya neraka sa'ir. Sa'ir. Lau kunna nasma'u, andai kami mahu mendengar, au naqilu, kami mahu berfikir sekejap saja, ma kunna min ashabis sa'ir, pastilah kami tak akan masuk neraka sa'ir. Fasuhqan. Apa mau dikata? Mereka sudah masuk ke dalam neraka sa'ir sebab tidak gunakan akal. Akal dipakai untuk mencari tapi tidak menemukan. Penemuan tentang Allah melalui satu-satunya jalan agama, dan agama yang diridai Allah dalam Quran, innad dina indallahil Islam. Datanglah orang membawa, Umar bin Khattab datang membawa kertas. Apa itu Umar? Ini Taurat. Nabi ambil Taurat, Nabi koyakkan di mata Umar. Marah Nabi. Lau kana Musa hayyan, seandainya Nabi Musa alaihissalam hidup hari ini, ma wasa'ahu illa yattabi'ani, pastilah Musa akan ikut aku, pastilah Isa akan ikut aku. Maka nanti manakala Isa alaihissalam datang di akhir zaman, dia tidak buat syariat baru, dia tidak bawa agama baru, dia tetap ikut syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab itu apa maknanya? Yang pertama yang mesti kita jaga dalam kepala anak-anak kita adalah din, agama. Alhamdulillah kita memiliki negara kerajaan yang memperhatikan agama. Ada Jawi, ada Jakim, ada jawatan kuasa yang menolong kita untuk agama. Ini boleh, ini tak boleh. Sesiapa saja yang datang ke negeri kerajaan Malaysia ini, dia mesti dulu ada tauliah. Sebab kalau tidak dia akan rosakkan agama anak-anak kita. Sebab kalau tidak dia akan sesatkan yang tak sesat, bid'ahkan yang tak bid'ah, batilkan yang tak batil. Sehingga orang pun tak tahu mana batil, mana betul, mana betul, mana batil. Oleh sebab itu mesti ada. Ustaz Abdul Somad bukan orang Malaysia, datang daripada Riau, datang kemari. Ustaz bolehkah bagi tazkirah? Tauliah dulu. Mana syahadah BA, mana syahadah master, belajar daripada mana, akidahnya ia ke Asy'ari, akidahnya betul ke Ahlus Sunnah wal Jamaah, ia ke daripada Al-Azhar, betulkah tahu dia sifat 20 wujud, qidam baqa mukhalafatul awadis qiyamuhu bi nafsihi wa daniyah qudrat irodat ilmun ayat sama basar kalam. Kalau tidak, maka dia akan rosakkan akidah anak-anak kita. Maka yang pertama sekali, hifzuddin, menjaga agama. Tak ada guna harta banyak kalau tidak ada agama, karena semuanya akan hilang macam tepung letak tapak tangan, hembus kuat-kuat, hilang, haba'an mansura. Ada pokok kayu, daunnya kering, datang angin kencang berhembus, jatuh daun kayu, tinggal batang kayu, lapuk kena hujan, tumbang, tak berkesan. Begitulah amal orang yang akidahnya tak betul. Oleh sebab itu betulkan akidah. Saya bagi tazkirah setahun sekali saja, datang Kuala Lumpur, datang Malaysia, datang Sabah, datang Sarawak. Tapi kemudian selepas tazkirah ini apa yang nak saya sampaikan? Alhamdulillah, masjid-masjid di Malaysia
ada program khas. Isnin malam Selasa akidah, Selasa malam Rabu fiqh, Rabu malam Khamis tafsir, Khamis malam Jumat tak ada tazkirah sebab baca Yasin, Jumat malam Sabtu pula hadis, Sabtu malam Jumat, apa pula Sabtu malam Jumat? Sabtu malam, saya nak cuba aja sebab biasa dah setengah jam saya bagi tazkirah. 10 kurang 15 sekarang dah 10 lebih 15 minit. Mungkin orang dah cakap terserahlah, dia pun dah terbang naik ke Sidratul Muntaha. Rupanya masih ingat lagi. Saudaraku yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, apa maknanya? Lepas tazkirah kita ini, ikutlah tazkirah ke surau masing-masing. Kuatkan akidah, ajak anak-anak kita, ajak keluarga, sahabat. Ayah, engkau bukan ustaz, engkau tak pernah di Al-Azhar Kahirah, engkau tak pernah di Al-Madinah Al-Munawwarah, tapi pahala yang kau dapat lebih besar daripada Ustaz Abdul Somad yang bagi tazkirah pagi ini. Ayah di Allahu bika rajulan wahidan, satu orang dapat hidayah kerana engkau, khairum min humurin na'am, lebih baik daripada engkau memiliki seekor unta yang merah. Pagi ini yang hadir dengan tazkirah ini semuanya orang yang sudah baik, dah ke masjid, dah solat berjamaah, dah istiqamah, dah mengaji. Tapi di luar sana masih ada orang yang belum kenal Islam, dia tidak datang tazkirah. Dari mana awak kenal Islam? Dari mana awak tahu akidah Ahlussunnah wal Jamaah? Dari sahabat saya. Kenal dia di mana? Kami kenal bukan di masjid, kami bukan dikenal surau. Di mana kenal dia? Kami dulu sama-sama bikers. Ustaz tahu dari mana? Tadi kami ambil gambar dengan bikers bawah. Para mereka yang suka dengan motor, lalu kemudian motosikal, dia pergi sana sini, sembang sana sembang sini. Tapi selepas dia pindah, meninggalkan yang haram. Dulu bila sebut motosikal besar, maka yang terbayang adalah maksiat, dosa, lupa pada waktu, perbuatan minum khamar, melupakan, melalaikan Allah. Tapi selepas dia diajak oleh sahabat kawan-kawan, bukan tazkirah, bukan ceramah, tapi hanya cakap yang menyentuh hati. Kawan, kita pergi sana, pergi sini, pergi sana, pergi sini. Lepas ni kita nak ke mana? Masih ingat si Fulan? Ini gambar kita dulu tahun 2010. Si Fulan, mana dia sekarang? Mati. Ini mati, ini mati. Tinggal kita berdua lagi tinggal. Maka saat itu dia berfikir, betul juga. Pergi sana, pergi sini. Masa cuti pergi sana, pergi sini, pergi ke luar negara. Yang nak kita cari ni apa sebenarnya? Maka saat itu tersentuh hatinya, terbuka hidayah, selamat akidahnya di akhir zaman. Maka kita tidak tutup kesempatan. Mana-mana jalan orang boleh dapat hidayah, masuki. Udkhulu min abwabin mutafarriqah, masuklah dari pintu-pintu yang banyak. Dari pintu bikers, dari pintu traveling, dari pintu merenung sejenak. Siru fil ard, berjalanlah di atas muka bumi Allah. Fanzuru kaifa kana aqibatul mukazzibin, bagaimana yang dirasakan orang-orang yang dulu hidup mendustakan agama Allah Subhanahu wa taala. Yang hobi traveling, selama ini hanya ke Europe saja, selama ini pergi ke France, pergi ke Jerman, sekali-sekali pergilah ke Kahirah. Saya tak naklah Kahirah. Kahirah bukan negara maju. Mesir sama macam kita, di bawah kita pula ekonomi dia. Apa yang nak kita tengok sana? Tengoklah Fir'aun yang dulu pernah punya kuasa luar biasa. Ni Sungai Nil, tepi Sungai Nil ada museum. Tengok ke atas. Masa kami belajar dulu nak tengok Fir'aun, masuk tanya security. Security, nah, Fir'aun maujud. Fir'aun ada dalam, tengok. Masuk nak tengok, naik ke atas, belum lagi masuk bilik Fir'aun, jantung kita dah berdebar. Sebab apa? Sebab tiket mahal. Nak jumpa Fir'aun. Sampai masuk ke dalam, kita sedang dinampakkan, inilah yang dulu menyembelih budak-budak. Yudhabbi'una abna'akum, dia sembelih budak-budak kecil, sombong angkuh. Tapi hari ini dia hanyalah jasad yang terbujur kaku, tinggal kulit dibalut tulang, daging-daging sudah menghilang. Mana yang dulu punya kekuasaan, mana yang dulu punya kebanggaan hebat, harta benda hilang, tak bermakna. 3000 tahun yang lalu. Tapi hari ini dia hanyalah kenangan saja, kenangan buruk.
Harimau mati meninggalkan belang, gajah mati meninggalkan gading, manusia mati meninggalkan nama. Nama apa yang nak engkau tinggalkan? Nama baik atau nama buruk? Fir'aun. Fir'aun ada nama dia dalam Quran, Ustaz. Tidak semua dalam Quran itu nama baik. Iblis pun ada, setan pun ada, Fir'aun pun ada. Lama hidup banyak dirasa, jauh berjalan banyak ditengok. Lama dah saya berjalan tengok, belum pernah ada jumpa orang, Ustaz Somad, nama saya Fir'aun. Belum ada lagi. Allah ceritakan dia supaya kita berfikir, ambil iktibar, fa'tabiru, ambillah iktibar ya ulil absar, wahai orang-orang yang punya akal fikiran. Lagi-lagi yang pertama Islam ini datang hifzuddin, menjaga agama. Maka apa yang kita buat pagi ini, kita banyak-banyak terima kasih kepada semua yang sudah membuat kita boleh berkumpul bersama di masjid baik, yang sudah menghantarkan saya hingga sampai ke tempat majlis ini. Bila orang sudah buat baik pada kita, man ahsana ilaikum, sesiapa saja yang sudah buat baik pada kamu, kafi'u, balas. Macam mana kita nak balas? Pisang emas buat berlayar, masak sebiji dalam peti, hutang emas dapat dibayar, hutang budi dibuat mati. Oleh sebab itu apa kata Allah mengajarkan? Kalau ada engkau sudah termakan budi baik orang, doakan dia. Doa pendek saja. Jazakumullahu khairal jaza. Semoga Allah bagi engkau balisan. Sikit saja doa. Jazakumullahu khairal jaza. Senyum sikit. Dah. Bukan Allah suruh kita balas. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tak sanggup, tak mampu. Sebab kita tak ada kuasa. Maka la yukallifullah. Allah tidak akan bebani engkau lebih daripada itu. Apa makna duduknya kita pagi ini? Ini pun tak lain tak bukan adalah supaya kita jaga din agama. Saya faham tak semua boleh datang. Ada anak sahabat kita belum lagi terbuka pintu hati dia nak datang ke masjid. Sebab sebagian orang kadang bila kita buat tazkirah ni di masjid, dia takut. Awak tak datang tadi tazkirah Ustaz Somad? Aku takutlah. Kenapa? Beberapa orang kawan aku pergi tazkirah 2 hari, 2, 3, lepas tu balik mati. Asyaitanu ya'idukumul faqra. Setan selalu bisik-bisikkan. Alladzi waswisu fi sudurin nas. Nantilah. Aku ni nak tengok tazkirah, aku ni nak dengar kajian, aku ni nak masuk. Nantilah. Kau masih muda lagi. Itu tazkirah tu untuk yang tua-tua saja. Tunggulah pencen. Lepas pencen baru mengaji. Oh setan ni jahat Ustaz. Jangan kata setan jahat. Itu memang dah kerja dia. Itu memang kerja dia. Kita yang menyadarkan umat ini tentang hifzuddin. Engkau jaga anak engkau baik-baik. Jangan sampai dia tak minum susu, jangan sampai dia tak makan, jangan sampai dia tak ada motosikal, jangan sampai dia tak ada rumah. Kau jaga anakmu baik, belum tentu dia akan jaga engkau masa tua lagi. Engkau jaga keluarga baik, baik tak salah, tapi ingat sampai masanya yang kekal abadi menjaga engkau adalah din agama. Maka jagalah agama. Yang kaya pakai harta untuk menjaga agama Allah. Yang ada kekuasaan, pakailah yang dititipkan Allah di tanganmu itu untuk menolong agama Allah. Intan surullah, kalau kau tolong agama Allah, yang surkum, Allah akan tolong kamu. Tak sanggup ke Allah? Tak ada kuasa ke Allah? Katanya Allah itu Al-Jabbar, katanya Allah itu Al-Qahhar. Kenapa dia perlukan pertolongan kita? Kita tolong agama Allah ni bukan Allah perlu pertolongan kita. Allah tak perlu pada pertolongan kita. Kita tolong agama ini sebab itu bekal untuk menghadap Allah. Innama amruhu idza arada syai'an ayyakula lahu kun fayakun. Tegak masjid yang besar. Tidak kita pakai harta kita, tidak kita guna kuasa kita, agama ini tetap juga tegak berdiri. Mana orang dulu yang hebat? Mati juga, dimakan cacing tanah juga. Yang dikenang abadi siapa? Dialah sultan-sultan Melayu yang ketika mereka ada kuasa, mereka mendirikan masjid, mereka buatkan istana, tapi juga masjid yang kekal abadi. Mungkin dia tak lagi ada karena sudah berubah. Bila tuan-tuan puan nanti pergi ke Sumatera, ke kampung halaman kami, dari mulai atas Aceh, sultan tetap mendirikan masjid Baitur Rahman. Datang tsunami, rumah hancur, tapi masjid tetap kokoh tegak berdiri.
Turun dari atas Sumatera ke bawah Medan, North Sumatera, Melayu Delhi namanya. Masjid tetap tegak berdiri. Masjid Al-Masun yang didirikan oleh Sultan Melayu Delhi sampai hari ini masih tetap tegak berdiri. Istana Maimun, Masjid Al-Masun. Turun ke bawah, itulah kampung halaman kami, Kerajaan Melayu Siak Sri Indrapura, dulu bersama dengan Johor sebelum ada Republik Indonesia. Apa yang terjadi? Masjid tetap tegak berdiri. Itulah dia Masjid Sultan Sahabuddin di tepi Sungai Siak. Ini Istana Siak Sri Indrapura, ini masjid, masih tetap tegak berdiri. Apa maknanya? Mereka sultan-sultan Melayu meneguhkan agama dengan masjid dan alim ulama. Mereka faham kami sibuk, tak sempat nak urus agama sebab kami sibuk dengan kekuasaan mengatur negara. Maka diberikanlah masalah agama ini kepada mufti. Mufti adalah orang yang mengeluarkan fatwa. Apa yang mereka ingin jaga? Hifzuddin. Yang kedua, inilah dia, tak lain tak bukan adalah hifzul aql. Akal 3 huruf. Din, agama. Akal, tunjuk kepala. Orang selalu tunjuk kepala. Kadang bila kita lambat nak jalan, jam, kereta yang ada di hadapan kita dah berjalan, kita lambat juga sebab tengok handphone ke, sebab cakap ke apa. Datang orang dari belakang, dia tengok kita. Apa dia kata? Dia tanya, ini ada tak? Akal mesti dijaga. Akhir zaman banyak orang hilang akal. Sebab apa? Sebab banyak yang menghilangkan akal. Dulu orang bila nak buat sesuatu yang menghilangkan akal, dia ambil nira. Ini pokok, bila dipotong mengeluarkan nira manis. Tapi bila dibagi ragi, dia berubah menjadi tuak. Orang Melayu Malaysia sebut tuak juga. Lepas itu dia diminum, itu menjadi khamar. Penutup kepala yang dipakai perempuan di dalam, itu namanya khimar. Khimar menutup kepala. Bila dipakai khimar, saya tak nampak kepala sebab ditutup oleh khimar. Tapi khamar menutup isi kepala. Orang bila pakai khimar tak nampak rambutnya sebab khimar menutup kepala. Tapi orang bila minum khamar, hilang isi kepala. Tak boleh bezakan mana kawan mana lawan. Masih lumayan. Tak boleh bezakan mana bini dia mana bini kawan. Ini orang yang kena khamar. Maka datanglah Islam. Dulu satu saja, khamar saja. Tapi hari ini berbagai macam kemajuan teknologi merosakkan akal-akal kita. Alhamdulillah. Masa saya duduk kat flight, apa kata mereka? Kapten bercakap di depan, di hadapan kepada seluruh passenger yang akan sampai ke Malaysia, jangan sampai membawa dadah sebab negeri ini dijaga. Sesiapa saja yang membawa akan dihukum mati. Mestinya dia cakap lah, kecuali ustaz. Takkan saya bawa dadah ke Malaysia. Artinya apa? Bahawa negara bekerja sama dengan ulama yang ada kuasa dunia, bekerja sama dengan yang ada kuasa untuk menjaga agama, menjaga yang kedua, hifzul aql. Akal mesti dijaga. Sebab orang yang dah kena dadah ini tak ada lain daripada 4. Bodoh, gila, sakit, lokap. Pilihlah antara 4 ni. Muka dia macam sehat aja. Kita senyum, dia senyum. Sehat. Bila tuan dudukkan saya dengan orang yang pakai dadah, tuan-tuan tak tahu kalau saya ni ustaz. Dudukkan berdua, cuba tanya, siapa yang sehat? Mungkin orang cakap ustaz tu sakit. Dia sehat sebab physically dia sehat. Mungkin dia lebih putih, dia lebih gemuk, dia lebih handsome, dia lebih, tapi isi dah hilang. Kita senyum, dia senyum. Kita berhenti, dia tak berhenti. Senyum baik, tapi senyum tak ada orang, ini ada something wrong lah. Oleh sebab itu maka kita diajarkan hifzul aql, menjaga akal. Akal dijaga. Ini haram. Dulu zaman Nabi Muhammad SAW, sesiapa sahaja yang minum khamar, maka dia akan disebat 40 kali. Bila ada pakai cemeti, cambuk yang dipakai untuk kuda. Bila tak ada, pelepah korma.
Tempat kita tak ada pelepah korma, pelepah sawit lagi besar. Dengan duri-durinya sekali. 40 kali. Zaman Umar ibn al-Khattab adalah seseorang lelaki minum. Dia minum. Masa dia minum, dia pun ditangkap. Kenapa awak minum khamar? Apa kata dia? Allah takdirkan saya minum khamar. Zaman dulu, akhir zaman sama saja akal manusia. Dia bukan berakal, dia berakal-akal. Kenapa awak minum khamar? Allah takdirkan saya minum khamar. Report pada Sayyidina Umar bin Khattab. Umar, Amirul Mukminin, Khalifah, ya, ini ada orang. Kenapa dia minum khamar? Masa kami nak jatuhkan hukuman sebat, dia kata, Allah takdirkan saya minum khamar. Apa kata Umar bin Khattab? Tambah ekstra. Sebab apa? Kesalahan dia sekarang dua. Yang pertama, dia minum khamar. Yang kedua, kerana dia bicara masalah takdir tanpa ilmu. Ada takdir yang kita serahkan pada Allah. Tapi hari ini kita memilih. Abdul Somad memilih minum khamar sebelah kiri atau minum zam-zam sebelah kanan. Dengan yang halal atau dengan yang haram. Dengan yang baik atau dengan yang tak baik. Wa nafsin wa ma sawaha, demi jiwa dan penciptaannya. Fa alhamaha fujuraha, Allah beri jalan fujur. Wa taqwaha, Allah beri jalan takwa. Qad aflaha man zakkaha, beruntunglah orang yang mensucikan jiwa dari yang haram. Wa qad khaba man dassaha, merugilah orang yang menodai, mengotori jiwa. Kita berada di simpang jalan. Nak minum khamar atau nak minum zam-zam? Nak buat baik atau nak buat buruk? Kita tak boleh dengan penuh kesadaran beli dadah, jual dadah, pakai dadah. Lalu manakala polis tangkap, kenapa awak pakai dadah? Takdir. Bila zaman ini ada orang macam ini, ekstra. Sebelum dia ditembak, digantung, bagi hukuman dulu. Kenapa awak tak bunuh saja saya langsung? Ekstra, sebab awak dah bicara takdir tanpa ilmu. La taqfu ma laysa laka bihi ilm. Jangan bicara tentang sesuatu yang engkau tak tahu. Inna sam'a, pendengaran, wal basar, penglihatan, wal fuad, hati dan pikiran. Kullu ulaika kana anhu mas'ula. Semua akan disoal, semua akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka datang agama. Awal zaman, tengah zaman, akhir zaman. Yang pertama dia jaga din, yang kedua jaga akal. Yang ketiga, hifzun nasal, keturunan, anak. Ada lelaki, ada perempuan, yang tengah ni anak. Agama, punca segala. Akal, orang selalu tunjuk. Yang tengah, keturunan, anak. Maka dalam Islam orang harus ada nasab. Kerana disuruh menjaga nasal, anak, keturunan, itulah maka haram, maaf, melakukan perbuatan yang tak baik, menyebabkan anak ada tanpa nasab. Bila kita belajar di Al-Azhar University, tulis name al-ism ar-rubai, sebut nama 4, Abdul Somad bin Bakhtiar bin Yahya bin Ahmad Shah. Banyak orang yang tak tahu nasab dia. Saya diajarkan dari sejak kecil dulu, nama engkau Abdul Somad, nama ayah engkau Bakhtiar, nama datuk engkau Yahya, nama ayah daripada datuk engkau adalah Ahmad Shah. Di atas lagi mak pun tak ingat. Tapi ternyata ada orang yang tak ingat sama sekali. Engkau anak siapa? Aku pun tak tahu. Itulah maka Islam menjaga nasab. Kenapa? Yang ketiga adalah hizbun nasal, nasal keturunan. Sekarang banyak orang tak peduli. Maaf. Di antara soal jawab pertanyaan yang paling popular, hampir merata-rata tempat, Ustaz, apa hukum orang hamil menikah? Saya dah baca beberapa kitab, di antaranya Al-Fiqhul Islami wa Adillatuh, fiqh mazhab Syafi'i membolehkan. Mazhab lain mungkin tak boleh. Tapi perundang-undangan kami memakai mazhab Syafi'i, dia dinikahkan tetap. Tapi bila anak lahir daripada hamil tanpa nikah ini, setelah hamil baru dia dinikahkan. Aku nikahkan engkau dengan anakku dengan sebentuk cincin emas tunai. Lepas itu dia lahir. Dulu orang menikah, orang Melayu menikah, Masya Allah, Tabarakallah,
Hari pertama dia nak jumpa merisik, menyindir. Iya ke anak gadis ni dah ada jodoh atau belum? Bila belum ada dia mulai meminang. Hari pertama merisik, hari kedua meminang, hari ketiga berhatam kaji, hari keempat hari berinai, hari kelima akad nikah, hari keenam ketujuh adalah hari beramai-ramai walimah pernikahan. Maka orang Melayu dulu 7 hari 7 malam dengan hadrah, dengan barzanji, dengan syair, dengan solawat, macam-macam semua dipertunjukkan. Hari ini terkadang kita tak tahu. Dulu walimah bulan 1, bulan 10, bulan 11 baru lahir. Sekarang ni kadang walimah bulan 1 April dah akikah. Memanglah zaman ni. Bila kita tanya kenapa cepat? Memang bila dah hari kiamat dah dekat semua cepat, Ustaz. Apa yang terjadi sebenarnya? Oleh sebab itu maka efek daripada orang yang hamil dinikahkan, maka bila anak lahir dia tak boleh guna bin dan binti bapanya, sebab dia tak ada hubungan nasab. Bahkan dalam fatwa Al-Azhar yang ditulis fatwa oleh Syekh Atiyah Saqar, na'uzubillah, amat sangat tak layak saya sebutkan di masjid, bapa itu boleh menikahi anak hasil zina sebab dia tak ada hubungan nasab sama sekali. Bahwa ketika mati meninggal dunia si bapa, si anak tak dapat harta warisan kerana dia tak ada hubungan nasab. Kerana nasab hanya ditetapkan oleh akad. Kerana nasab hanya boleh diperoleh melalui akad. Apa beza ini akad Islam dengan tidak? Aku beli air ini dengan harga RM2 tunai, aku terima. Itulah yang membedakan akad kita dengan akad yang lain. Begitu juga dengan akad nikah. Itulah yang membezakan kita. Ada mempelai lelaki, ada wali, ada mahar, ada ijab, ada qabul, ada saksi. La nikah, tidak sah nikah illa biwaliyin, kecuali dengan adanya wali, wa syahidai adlin, dan 2 saksi yang adil. Maka ini mesti kita jaga. Anak-anak kita mungkin solat berjamaah, bapa, ibu, bunda sudah razin, sudah taat beragama, tapi anak-anak tak dijaga. La yadkhulul jannah, tak masuk surga. Dayus, tak masuk surga dayus. Siapa dayus itu ya Rasulullah? Alladzi la yagharu ala maharimihi, tak ada rasa cemburu sikit pun kepada anak-anak. Anak balik malam, balik pagi, boleh saya balik malam, tak balik pun tak apa. Ini semua akan dituntut di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Kullukum ra'in, setiap kamu adalah pemimpin. Wa kullukum mas'ulun ar ra'iyatih, setiap lelaki akan ditanya tentang istrinya, setiap lelaki akan ditanya tentang anaknya, setiap lelaki akan ditanya tentang tanggung jawab mas'uliyah dia di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ma min mauludin illa yuladu 'ala fitrah, setiap anak yang lahir dalam keadaan fitrah. Apa itu fitrah? Kata Abu Hurairah, fitratul Islam. Anak-anak kita ini sudah Islam, maka jangan sampai dia rosak disebabkan oleh penjagaan kita yang tidak sempurna. Maka inilah yang ketiga, hifzun nasal, menjaga keturunan. Yang keempat, hifzul aqdin, sudah. Hifzul akal, sudah. Hifzun nasal, keturunan, sudah. Yang keempat, hifzul mal. Kenapa 4 ini Ustaz pilihkan mal? Karena biasanya orang guna cincin di tangan ini. Hifzul mal, harta, untuk mudah mengingatnya. Harta mesti kita jaga. Maka disitulah haramnya riba. Alhamdulillah, orang Kuala Lumpur dah bersih daripada riba. Sebab apa? Bank rakyat. Saya tahun lepas jemput bagi tazkirah di bank rakyat. Masa duduk sebelum bagi tazkirah, dalam hati saya, sampai hati orang Malaysia suruh saya nak cakap pasal riba di tempat orang yang bagi riba. Bank rakyat. Cuma nak tanya kita segan. Takkan kita tanya, Datuk, ini bank Islam ke tidak? Saya diam. Cuma mana saya nak cakap? Tapi mereka jelaskan, Ustaz Somad, ini bank rakyat dulu bukan bank Islam, bukan Islamic bank. Tapi kemudian kami beralih. Oh, maknanya bank ini mu'allaf lah. Manakala dia berubah menjadi Islamic bank, dia tak ada cakap pasal Islam.
Dia tak ada cakap bank rakyat Islam, tak ada. Sebab sesiapa saja boleh pakai. Beza agama tidak masalah, tapi yang dipakai adalah sistem Islam, Islamic kedamaian. Apa kata pepatah Melayu, di mana ada gula di situ ada semut. Manis bank rakyat Kuala Lumpur, Malaysia. Ketika dia manis, maka semua semut datang. Dan ketika semut datang nak makan gula, nak merasakan manisnya gula, kita tak tanya pada semut, ini semut Islam ke tak Islam? Sila datang, gunakan. Ternyata mereka merasakan lebih damai, lebih menguntungkan. Maka hifzul mal, jaga harta. Kenapalah Tuan Haji ini tak ada berubah sikit pun? Al-hajjul mabrur, haji mabrur, laisa lahu jazaa illal jannah. Haji mabrur tak ada balasan kecuali surga. Apa tanda haji mabrur, Ustaz? Di antara haji mabrur adalah muka putih, badan gemuk. Menyindir saya lah tu. Memang nampaknya Tuan Haji ni mabrur, Ustaz. Balik daripada Mekah makin putih, makin sihat. Iyalah, tak ke masjid, sembahyang hotel. Haji mabrur bukan tengok pada physically. Haji mabrur ada perubahan. Mengapa tak ada perubahan? Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk. Manakala kita berkata labbaik Allah, aku sambut panggilanmu, labbaik Allahumma labbaik, aku sambut panggilanmu, apa kata malaikat? La labbaik wala sa'daik. Kau tak dapat panggilan, kau tak dapat haji mabrur. Kenapa? Zaduka haram, kerana engkau datang ke tanah suci dengan wang riba, wang haram. Jaga. Tidak ada alasan orang Malaysia masih gunakan riba sebab tempat yang halal ada. Boleh jadi yang duduk kat Europe, boleh jadi yang ada di Afrika, yang di negeri itu belum ada. Kenapa engkau guna riba? Belum ada ya Allah. Kenapa tak simpan kat rumah saja? Takut diambil bini ya Allah. Ada setengah orang pelit, bakhil, kedekut. Tapi kita tak ada alasan, tak ada hujah di hadapan Allah. Kenapa tak letak wang pada bank, Islamic bank? Engkau selamat daripada riba. Wang riba dibawa ke tanah suci, mestilah suci, tempatnya suci. Sebelum ihram mandi dulu. Tapi wang yang dibawa haram, balik tak ada perubahan dalam hidup. Tak ada beza sebelum pergi dan setelah balik. Heran saya menengok Tuan Haji ni, Ustaz. Sebelum pergi dulu pakai seluar pendek, lepas balik ni tak pakai seluar sama sekali. Tak ada perubahan. Apa sebab? Zaduka haram. Baik, rajin sedekah. Tiap bulan sedekah, sedekah, sedekah. Innallaha tayyibun. Allah Maha Suci. La yaqbalu illa tayyiban. Allah tak menerima kecuali yang suci, yang bersih sahaja. Pegawai, kaki tangan kerajaan, orang yang diberikan kuasa, dia diberikan gaji, dia diberikan bayaran dari wang rakyat, dia akan dituntut di hadapan Allah. Dia masuk pagi, pulang petang. Setiap menit, setiap detik, setiap saat dia akan dituntut di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Bila di masjid dia khusyuk, Allahu Akbar, takut nak bergerak. Takut betul nak bergerak, kecuali handphone berbunyi baru dia bergerak. Maka di office pun, kerana di office juga adalah ibadah. Di masjid ibadah, salat duha ibadah, salat zuhur ibadah, baca Quran ibadah. Tapi di office pagi sampai petang juga ibadah. Ibadahnya ghairu mahdhah. Kalau orang memahami hanya di masjid ibadah, di office tidak ibadah, dia akan semena-mena. Dia tidak anggap ini ibadah. Dia akan curang waktu. Dia akan buat perkara yang tak diridai Allah karena berfikir sekular. Dia kata ibadah hanya di masjid saja, ibadah hanya di Makkah saja, di rumah bukan ibadah. Bagaimana dengan sahabat kawan kita polis yang ada di jalan? Di jalan pun dia sedang beribadah, tapi jangan dibalik. Jangan nanti manakala orang yang duduk kaki tangan yang bekerja di office dengan azan, hayya 'alas salah, dia tetap ke office. Awak tak pergi ke masjid? Ini pun ibadah. Ini ibadah mahdhah. Yang di masjid ni mahdhah, salat, zakat,
puasa, zikir, baca Quran. Ini mahdah, pure. Sedangkan ini ibadah ghairu mahdah, tapi dia bernilai ibadah. Baca surat Al-Kahfi ayat 110 terakhir. Faman kana yarju liqa'a rabbih. Sesiapa sahaja yang berharap berjumpa dengan Allah. Dua yang kita bawa. Falyamal amalan salihah. Hendaklah dia beramal saleh. Wala yusyrik bi'ibadati rabbih ahada. Dan tidak mempersekutukan Allah. Amal saleh. Orang beriman, makannya pun ibadah. Mengapa makan menjadi ibadah? Bismika. Mengapa makan menjadi ibadah? Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Kami di kampung halaman bila nak makan, makan saja. Ambil nasi, ambil lauk, Allah mau barik lana. Begitu. Rupa di Malaysia tak macam tu. Setelah terhidang makanan, jamuan, berdoa dulu bersama. Dulu saya pertama datang tak tahu. Sila ustaz, saya pun makan. Rupa bukan sila makan, sila baca doa. Sekarang tahu dah. Apa maknanya? Makan, semua makan. Haiwan pun makan. Yang tak beriman pun makan. Apa beza makan dia dengan makan kita? Makan kita menjadi ibadah. Maka fahamilah bahawa di office itu pun ibadah. Semalam saya dari Surabaya. Dari Surabaya terbang 2 jam 40 minit ke KLIA 2. Di Surabaya tak banyak, hanya 3 orang sahaja yang khas. Dia bukan ustaz, dia bukan ulama, tapi dia mengejar ulama. Dia akan tengok siapa Habib yang datang hari ini, siapa ustaz yang datang hari ini. Bila dia tahu, dia bawa ke tempat VIP, dia bagi ambil, ustaz mana pasport? Kami tak nak ustaz beratur, kami nak cap nanti langsung. Awak ni siapa? Kami ini adalah bernama GPS. Apa itu? Gerakan Pemburu Syafaat. Mereka anak muda. Ternyata mereka ingin pekerjaan mereka ini menjadi ibadah. Mereka ingin pekerjaan mereka ini bernilai ibadah yang dapat mendekatkan diri kepada Allah. Masya Allah, tabarakallah. Gaya dia biasa saja, macam orang tak tahu agama, tapi isinya luar biasa. GPS, Gerakan Pemburu Syafaat. Syafaat siapa yang kau nak cari? Syafaat daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi tak ada lagi. Syafaat siapa? Al ulama warasatul anbiya. Ini yang perlu kita wujudkan pada pemuda-pemuda kita, memahami bahawa hembusan nafasmu adalah ibadah, detak jantungmu adalah ibadah, tatap matamu adalah ibadah, bisikan telingamu pun bernilai ibadah. Yang terakhir, hifzul din, hifzul akal, hifzul nasal, hifzul mal. Yang terakhir, hizbul arab. Kira-kira kalau orang guna ni apa? Mengejek. Macam mana pendapat awak tentang tazkirah Ustaz Somad? Hifzul arad, jaga kehormatan orang. Sibabul muslimi fusuqun, mencaci maki muslim fasik. Wa qitaluhu kufrun, memeranginya kufur. Itu siapa? Saudara. Coba ambil whiteboard, bagi garis lurus di tengah. Setelah itu buat perkara yang kita sepakati dan perkara yang kita ikhtilaf. Kira-kira mana yang lebih banyak? Antara yang ikhtilafkah atau yang kita sepakati? Tentu yang lebih banyak yang kita sepakati. Muttafaq alaih. Kita sepakat Allah satu, qul huwallahu ahad. Kita sepakat kiblat satu, fawalli wajhaka syatral masjidil haram. Kita sepakat Nabi satu, Muhammad SAW la nabiyya ba'dah. Kita sepakat sembahyang subuh itu wajib. Tapi bahawa dalam pelaksanaan ada yang melafazkan niat usolli fardhus subhi raka'atain. Ada pula yang satu lagi tak ada dia lafazkan, terus saja. Tak perlu berkelahi dalam masalah ini. Niat dalam hati. Bagi yang tak menyebut dalam hati, maka batal. Tapi rasa-rasanya semua dah sebut dalam hati. Kenapa mesti disebutkan di mulut? Takkah cukup dalam hati saja? Memanglah dalam hati. Tapi bila kita tak cakap di mulut, kita dari luar, kita dari sembang-sembang, kita dari tengok WhatsApp, kita dari tengok Instagram, lepas itu kita takbir Allahu Akbar. Ini zuhur ke asar? 2 rakaat ke 4? Maka bagi yang was-wasah, dia kata, sembahyang apa ni? Usolli fardhu zuhri.
2 rakaat keempat, 4 rakaat. Jadi imam kan jadi makmum, makmuman. Lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Dulu di tempat saya orang masih lagi berkelahi masalah subuh ini antara kunut tak kunut. Alhamdulillah sekarang dah berhenti kelahi. Sebab sama-sama tak sembahyang subuh. Nauzubillah. Oleh sebab itu janganlah caci maki, sumpah serapah. Ini saudara kita Ahlus Sunnah wal Jamaah berpegang kepada mazhab Syafi'i. Dia ada dalil, sesiapa saja yang bertawassul maka dia musyrik kerana dia sudah menjadikan sekutu bagi Allah. La haula wala quwata. Sedangkan Adam alaihi salam pun bertawassul kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La taqraba hadhihi syajarah. Jangan kau makan buah kuldi. Jangan dekati buah kuldi. Nabi Adam silap dan salah. Dia makan buah kuldi. Lepas itu dia bertaubat. Kita semua hafaz doa itu. Kita baca selepas sembahyang. Rabbana zalabna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Cukup. Tapi dalam hadis ada tambahan. Allahumma inni atawassalu ilaika bijahi Muhammad. Aku bertawassul kepada engkau dengan menyebut nama Muhammad. Allah bertanya. Allah bertanya bukan Allah tak tahu. Allah maha tahu. Allah nak bagi tahu pada sesiapa saja yang tak tahu dan tak mahu tahu. Hai Adam. Ya. Nama siapa yang kau sebut tadi masa berdoa? Nama Muhammad. Siapa Muhammad? Aku tak tahu. Dari mana engkau sebut namanya? Lamma khalaqtani. Ketika kau ciptakan aku dari tanah. Fanafakhta fi ruhi. Lalu kau hembuskan ruh ke dalam tanah. Rafa'tu ra'si, ku angkat kepala aku. Dan aku lihat ada tertulis di tiang arash Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aku tak tahu dia siapa, tapi rasa-rasanya kalau nama dia bersanding dengan nama engkau, pastilah dia punya kedudukan yang sempurna. Maka aku sebut nama dia supaya turun rahmat engkau. Sebelum dia ada dalam wujud nyata, bertulang, berbulu, berkulit, berdarah, berdaging, nama dia sudah disebut Adam. Apalagi setelah dia ada dan matinya dia tak sama dengan mati kita. Inna salatakum ma'rudatun alaika. Salawat kamu dari Kuala Lumpur, dari Selangor, dari Negeri Sembilan, dari Kelantan dibawa ke kota Al-Madinah Al-Munawwarah. Kaifa salatuna ma'rudatun alaika wa qad arimta. Bagaimana mungkin salawat kami dibawa ke makammu sedangkan engkau sudah mati dimakan tanah, wahai Rasulullah. Innallaha harramal arda ajsadal anbiya. Allah mengharamkan tanah memakan jasad para nabi. Tawassul ada dalilnya. Tak boleh kita ejek, rusak kehormatan sesama orang beriman hanya kerana masalah khilafiyah. Hizbuddin jaga agama, Hizbul akal jaga akal, Hizbul nasal jaga keturunan, Hizbul mal jaga harta benda, jangan riba, jangan sogok, jangan riswah, jangan curi. Hizbul ard jaga kehormatan. Akhir zaman masa kita hidup, tapi kita tetap dijaga oleh agama. Mudah-mudahan kita menjaga yang 5 ini insyaAllah. Amin ya rabbal alamin. Itulah 65 menit lebih kurang yang dapat saya sampaikan. Mudah-mudahan menjadi amal soleh bagi yang menyampaikan dan menjadi amal jariah buat kita semua insyaAllah. Amin ya rabbal alamin. Seterusnya saya akan jawab beberapa pertanyaan dalam waktu 30 menit. Terima kasih. Jazakumullah khairan. Pertama, apa penjelasan tentang dunia mutakhir ini? Ilmu Islam sangat mudah didapati di mana-mana sahaja. Tentulah jamaah Malaysia kenal dengan saya dari, bukan kita berjumpa kat surau musola. Dari mana tuan-tuan menengok saya? Dari Instagram. Dari mana tuan-tuan tahu Abdul Somad? Dari YouTube. Itu semua karena akhir zaman. Media sosial, internet, social media. Tapi kenapa masih ramai umat Islam yang masih jahil? Kenapa ketika maklumat mudah didapat? Dulu orang nak belajar Islam pergi kat pondok. Belajar ke Islam pergi Azhar. Hari ini hanya dengan touch dia dah dapat Islam. www.youtube.com. Lepas itu Tazkirah Islam Indonesia Malaysia. Klik, keluar Ustaz Abdul Somad. Tengok, oh rasa-rasa tak yakin lah, cari ustaz lain. Apa susahnya? Instagram,
Instagram.com. Lepas register, cari Tazkirah. Tulis situ, ustaz yang paling banyak follower. Keluar Ustaz Abdul Somad. Iya ke Ustaz? Ya, 7 juta sekarang. Nanti mana yang 7 juta? Oh, Ustaz nak sombong? Tak. Tapi kita nak share. Lepas tu kita bagi-bagikan. Sampai hari ini kenapa ada juga orang yang masih tak dapat pengetahuan? Kenapa juga masih jahil? Yang salah bukan dia. Bila ada jiran kita yang belum lagi bertudung pakai hijab, yang salah bukan dia, yang salah kita. Kenapa kita tak ketuk pintu rumah dia, hantarkan hijab? Bila ada tetangga jiran kita yang belum sembahyang ke surau, yang salah bukan dia, yang salah kita. Kenapa kita tak ketuk pintu dia? Assalamualaikum tuan, kenapa tak ke masjid? Engkau belum lahir, aku dah ada di dunia ni. Pergi balik. Berhentikah kita? Tidak. Esok pagi kita datang lagi. Tuan, ayo ke masjid. Kenapa engkau tak henti ganggu aku? Aku nak tidur. Pergi balik. Hari ketiga kita datang lagi. Cuma agak panjang sikit. Tuan, ayo ke masjid. Aku cukup sendiri kat rumah. Nanti bila mati, kita dipikul orang. Tuan nak berjalan sendiri ke masjid? Ya, aku ikutlah. La atiyannahum min baini aidihim, aku datang dari hadapan, wa min khalfihim dari belakang, wa an aimanihim dari kanan, wa an syama'ilihim dari kiri. Itu kata setan. Setan datang dari hadapan, dari belakang, dari kanan, dari atas, dari bawah. Kenapa kita baru ketuk sekali berhenti? Oleh sebab itu kita bangga. La tajtami'u ummati ala dhalalatin. Umatku tidak akan masuk dalam kesesatan secara bersama-sama. Ada yang tak peduli kepada dakwah, ada yang tak peduli kepada tazkirah. Tapi ada sekelompok orang yang tetap istiqomah, datang masuk ke rumah-rumah, ke artis-artis, ke siapa-siapa saja dia ajak-ajak. Mereka dapat Islam bukan dari mulut Abdul Somad. Mereka kenal Islam adalah dari orang yang rajin dari pintu ke pintu mengajak ke jalan Allah. Inilah sebenar-benar dakwah. Adapun yang disampaikan Ustaz Somad hari ini bukanlah dakwah. Ini hanya setakat bercerita tentang agama saja. Bersyukur nikmat tentang ayat Quran dan hadis saja. Yang mengajak ke jalan Allah adalah mereka yang memindahkan umat dari jalan syaitan ke jalan Allah, dari perbuatan batil kepada yang hak. Inilah orang-orang yang mudah-mudahan anak cucu kita termasuk orang yang mengajak orang lain ke jalan Allah SWT. Ini tazkirah hari ini yang recording begitu banyak kamera. Berapa ni? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. InsyaAllah masuk surga sama kamera sekali. Kamera yang di luar sana yang untuk music, yang untuk program maksiat. Tapi hari ini kamera bawa masuk masjid, merakam recording yang baik-baik. Maka lepas ini dia masukkan kat YouTube. Habis itu dia share, orang tonton. Dia bicara tentang sembahyang. Siapa saja yang guna dadah. Tadi dia tengok, macam sindir aku ni. Kenapa ustaz ni tahu, kata dia. Dia tengok, bila anda suka bagi, dia tak suka dia bagi. Lama-lama dia tengok 2-3 kali, Allah bukakan pintu hidayah, maka engkau sudah menebarkan kebaikan. Jangan lupa like and share. Ustaz, adakah fikih kiamah? Fikih maknanya ilmu. Apa beza ilmu dengan fikah? Doa Nabi kepada Abdullah bin Abbas, Allahumma faqih. Allah tak kata, Nabi tak kata Allahumma alimhu, tak. Allahumma faqihhu fid din. Falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fid din. Janganlah semuanya pergi perang. Jangan semuanya pergi perang Uhud, perang Badar, perang Khandaq, perang. Jangan Hunain. Jangan semua pergi perang. Falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifah. Adalah agak 2-3 orang liyatafaqahu. Ini asal muasal dari kata fiqh. Fikih. Faqah, mendalami agama. Maka dulu kita tahu fikih salat, fikih zakat, fikih puasa, fikih siam, fikih haj. Sekarang ada fiqhul musiqa wal aghani. Cari search di Google fiqhul musiqa wal aghani.
Fikih music. Maknanya hukum hakam yang terkait dengan fikih. Begitu juga dengan ini. Fikih kiamah yang terkait tentang hari kiamat. Apa itu tanda-tanda alamatul kiamah al-kubra? Apa itu tanda-tanda alamatul kiamah as-sughra? Bagaimana dengan Dajjal? Bagaimana? Udah banyak yang mengkaji tentang masalah itu. Di antaranya adalah Ustaz, kalau di Indonesia, Ustaz Ihsan Tanjung. Ada pula Ustaz Zulkifli Muhammad Ali. Ada pula masyayikh kita, tinggal kita tulis saja Ustaz Hari Kiamat. Ada tulisan-tulisan tazkirah, kita dengar baik-baik. Khudh ma safa da' ma kadar. Khudh ma safa, yang jernih ambil, ma kadar da' ma kadar. Yang buruk buang jauh-jauh. 3. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rasulullah SAW menyatakan bahwa umatku akan hidup 1500 tahun. Benarkah setelah kematian Dajjal Nabi Isa akan mengamankan dunia selama 40 tahun? Selepas itu akan berlakunya kiamat. Sekiranya sekarang 1440 Hijrah, kalau ikut perkiraan yang jahil ini, Dajjal akan turun lebih kurang 20 tahun lagi. Mohon pencerahan dari Ustadz yang dimuliakan Allah. Saya diminta untuk datang pertemuan bersama Habib Omar bin Hafiz tahun lepas. Daripada Khirijin alumni Darul Mustafa Hadramaut Tarim. Saya bersama Habib Jindan, Habib Omar bin Hafiz, kemudian saya untuk Master Ceremony. Lalu kemudian ada orang bertanya, Habib, apakah Dajjal dah lahir? Dari mana dia? Bagaimana dengan Imam Mahdi? Apakah Imam Mahdi datang dari mana? Kata Habib Umar, engkau tak perlu cari dia kampung dia di mana, bila dia datang, bila dia lahir, rupa dia macam apa. Engkau siap-siap saja. Di situ saya ambil kesimpulan bahwa kita tidak dituntut untuk mencari sesuatu yang kita tidak disuruh. Bahwa ada orang yang mencari, baik, tak salah, tapi habis waktu untuk itu sampai kita lupa beramal, sampai kita tidak salat doa, tidak salat tahajud, tidak sembahyang witir, tidak. Ini semua perlu kita. Kerana masalah-masalah ini adalah masalah yang memerlukan perjalanan panjang, lalu kemudian waktu yang banyak. Al-masafah tawilah, perjalanan panjang, wal waktu qasir, sementara waktu pendek. Oleh sebab itu dalil-dalil tentang itu pula dari Rasulullah SAW tak banyak. Bahkan sebagiannya tak disebutkan dalam Al-Quran. Dajjal, Al-Masih, ada dalam hadis Nabi Muhammad SAW bahwa akan terjadi demikian dia. Benarkah dunia ini hanya 1500 tahun saja? Tidak ada hadis Nabi menyebut itu. Tapi takwil ulama ada. Di antaranya takwil Imam Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti. Ketika itu ditanyakan kepada ulama, apakah betul takwil ini? Ini pendapat. Yang namanya pendapat ulama, ulama yukhti wa yusib. Ulama kadang benar, kadang salah. Ambil yang baik, buang jauh-jauh kekeliruan. Kalaulah diketahui kiamat itu 1500 tahun, maka batallah ayat yas'alunaka 'anis sa'ati ayyana mursaha. Kalau ada orang bertanya kepadamu tentang kapan hari kiamat, qul, katakan, la ya'lamuha illahu, yang tahu hanya Allah Subhanahu wa taala. Allah melalui Nabi Muhammad SAW hanya bagi tahu harinya saja, hari Jumat. Adapun kita disuruh mempersiapkan diri dengan amal-amal saleh. Banyak-banyak menghafal 10 awal surah Al-Kahfi, baca surat Al-Kahfi malam Jumat, dan membaca sebelum salam, Allahumma inni a'udzubika min adzabi jahannam wa min adzabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarri fitnatil masihid dajjal. Mudah-mudahan kita dan anak cucu diselamatkan dari fitnah akhir zaman, fitnah dajjal ini insyaallah. Dengan tetap jaga agama, dijaga yang 5 tadi, selamat kita dari azab Allah, kemudian kita usaha, kita berdoa, selepas itu wa ufawwidhu amri ila Allah, serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, masalah bila hari kiamat, maka Allah Ta'ala yang punya ilmunya. Bagaimana ketika Nabi ditanya, ya Rasulullah, ya mata sa'ah, bila hari kiamat? Hadis pertama, ketika Nabi ditanya bila hari kiamat, apa jawab Nabi?
idza wussidal amru ila ghairi ahlihi fantaziris sa'ah. Bila diserahkan suatu perkara kepada bukan yang mengerti, maka tunggulah kiamat. Kiamat yang dimaksud Nabi bukanlah kiamat hancur dunia, kiamat isinya. Maknanya apa? Nabi lebih suka membahas masalah yang real, yang nyata. Dalam hadis yang lain, ya Rasulullah, mata sa'ah, bila hari kiamat? Nabi tak jawab. Apa Nabi jawab? Ma'adattalaha. Nabi balik tanya kepada orang yang bertanya tadi, ma'adattalaha, apa yang sudah kau siapkan? Hubbullah wa rasulih. Yang kusiapkan adalah cinta kepada Allah dan cinta kepada Rasulullah. Engkau sudah siap. Maknanya apa? Kita tak disuruh mencari tanda hari kiamat, kita tak disuruh mencari bila hari kiamat. Kita hanya disuruh mempersiapkan diri dengan menjaga agama, dengan menjaga Quran dan Sunnah, dengan menjaga anak cucu kita. Maka setelah itu kita serahkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. 4. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Di akhir zaman nanti akan datang Dajjal. Seperti apakah Dajjal itu? Apakah berwujud menyerupai manusia? Semoga Pak Ustaz selalu dalam lindungan Allah. Amin ya rabbal alamin. Bagaimana bentuknya? Rambutnya basah. Tahu kamu tadi itu siapa? Kata Nabi. Ya, rambutnya basah seperti rambut Nabi Isa alaihissalam. Maknanya apa? Dia tunjuk langit, ya sama emtiri wahai langit, turunkan hujan, turun hujan. Dia tunjuk bumi, ya ardi umbuti, wahai bumi, tumbuhkan tanaman, tumbuh tanaman. Dia tunjuk tumbuhkan tanaman. Padahal tempat yang tak boleh tumbuh tanaman, tumbuh tanaman. Tapi bukan berarti tanaman ini tumbuh karena Dajjal dekat. Tak? Ya ardi umbuti, wahai bumi, tumbuhkan tanaman, tumbuh tanaman. Dia tunjuk kepada mayat, orang yang sudah mati. Ya mayat, qum, bangkit. Orang menyangka dia Al-Masih, padahal dia Al-Masih yang tak betul. Maka untuk membezakan dia dengan Al-Masih, saking miripnya dia dengan Al-Masih, orang sangka dia Al-Masih Isa. Maka di ujung itu Al-Masihid Dajjal. Ini ada bejana emas. Emas original. Tapi kemudian orang Arab jahiliyah, dia nak tipu orang, maka dia buat bejana dari besi, yang luar itu dia bagi emas, sehingga orang menengok, oh ini emas. Maka bejana yang palsu ini dia bagi sebut nama ina mudajjal. Ina bejana tempat air, mudajjal yang tidak original, untuk membezakan dia antara yang original dengan yang palsu, yang tidak original. Maka disebut dengan ina mudajjal. Orang menyangka dia Isa, rambutnya basah macam rambut Nabi Isa. Dia tunjuk langit, turun air hujan. Dia tunjuk tanah, tumbuh tanaman. Dia tunjuk orang mati boleh tegak berdiri. Orang menyangka dia Isa, padahal dia adalah Al-Masih Ad-Dajjal. Bagaimana kita boleh bezakan dia? Jangankan Dajjal datang, yang 10 level di bawah Dajjal pun orang sangka banyak pengikut-pengikut. Makanya ulama tasawuf mengajarkan, idza ra'aitar rajul, bila kau tengok ada seorang lelaki, yatiru 'alal hawa, terbang di atas awan, yamshi 'alal ma, berjalan di atas air. Bila kau tengok ada orang boleh berjalan di atas air, terbang di atas awan, la ta'tar, jangan tertipu. Tapi pandanglah bagaimana istiqomah dia. Mana tahu kita diuji di bumi Melayu, akan datang orang yang disangka ulama, yang boleh mendatangkan emas, yang boleh mendatangkan makanan, yang boleh mengeluarkan air. La ta'tar, jangan tertipu. Tapi pandanglah bagaimana istiqomah dia dalam solat berjamaah. Dalam kitab Saraj At-Tusi yang ditulis oleh Imam At-Tusi, nama kitab Al-Lumah. Lumah artinya kilauan cahaya. Di situ disebutkan ada seorang lelaki mengajak murid-muridnya untuk menjumpai wali Allah. Murid-murid, ayo kita jumpa wali Allah. Di mana Tuan Guru? Di masjid. Mereka pun berjumpa dengan yang disangkakan wali Allah yang sedang mengangguk berzikir. Masa selepas berzikir dia pun meludah dalam masjid. Maaf. Apa kata Tuan Guru? Mari kita tinggalkan dia. Dia bukan wali Allah. Mengapa Tuan Guru begitu cepatnya berkata dia bukan wali Allah? Karena aku tengok dia melanggar syariat. Apa dia? Meludah dalam masjid. Maka yang menjadi timbangan standar utama adalah syariah. As-syari'atu bila haqiqatin atilah, wal haqiqatu bila syari'atin batilah.
Bila ada orang mengaku hakikat, aku dah sampai pada maqam ma'rifat, tapi meninggalkan syariat, maka ketahuilah itu batil. Kerana Nabi Muhammad SAW tak pernah meninggalkan syariat, padahal dia adalah seorang Nabi. Maka ajarkanlah ini, bahwa mungkin belum datang Dajjal, yang 10 level di bawah Dajjal pun boleh menyesatkan manusia dengan ajaibul ajaib, ajib, sesuatu yang di luar pada akal sehat manusia. Dia boleh mendatangkan sesuatu, dia boleh berjalan di atas air, dia boleh terbang di atas awan. La tartar, jangan tertipu, tapi pandanglah bagaimana istiqomahnya dalam menjalankan solat berjamaah, dalam amar ma'ruf nahi mungkar, dalam memegang syariat Allah Subhanahu wa ta'ala. Saya ada terbaca satu artikel berkenaan dengan berkaitan kemunculan Dajjal, yaitu sebuah istana yang diberi nama Kingdom of Palace yang terletak di Jabal Habsyi di Madinah Al-Munawwarah, bahwa akan datang Dajjal. Lalu kemudian ada istana di atas bukit garam. Iya, apakah itu istananya? Maka bezakan antara teks dengan interpretation terhadap teks. Bezakan antara nas dengan tafsir terhadap nas. Bahwa akan berdiri gedung-gedung tinggi di akhir zaman, ya. Bahwa ada orang yang menginterpretasikan, menafsirkan gedung tinggi itu adalah istana ini, maka itu perlu kepada dalil. Kita tak boleh mudah menginterpretasikan, memberikan takwilan, memberikan penafsiran terhadap suatu nas. Kerana keberanian ini akan disoal di hadapan Allah. Yang perlu kita yakini bahwa Makkah dan Madinah, lobang-lobang tanah di kota Madinah itu pun dijaga oleh malaikat-malaikat, sehingga Dajjal tidak akan mungkin masuk ke dalamnya. Bagaimana dengan kita yang di Kuala Lumpur, kita yang di Sumatera, di Jakarta? Apakah kita akan dijaga daripada Dajjal? Ya, dengan syarat istiqomah dalam memegang syariat. Man ahya sunnati, siapa yang tetap menghidupkan sunnahku, maka dia akan dijaga pada saat hari dunia tak lagi terpelihara. Maka kita jaga keluarga, kita jaga negara, kita jaga masyarakat dengan melaksanakan sunnah, tetap mengikut para ulama, tetap berpegang pada Ahlus Sunnah wal Jamaah, maka Allah akan selamatkan umat ini daripada malapetaka besar yang lebih dahsyat daripada tsunami, yaitu malapetaka Dajjal dan fitnah akhir zaman, insyaallah. Amin. Semasa di bangku sekolah, ustazah ada menyatakan tanda kecil hari kiamat apabila agama diniagakan, dijual belikan. Tolong ustaz beri penjelasan. Yashtaruna bi ayatillah, memperjualbelikan ayat-ayat agama Allah samanan qalila, dengan harga yang rendah. Kenapa orang yang menjual agama, ajaran, pendapat dengan dunia ini disebut dengan harga yang rendah, padahal dia mahal, padahal dia beribu berjuta ringgit? Kenapa disebut dia rendah? Kerana dibandingkan dengan akhirat. Duduklah engkau di tepi sungai, celupkan ujung jarimu ke dalam lautan, lalu kemudian angkat, falyanzur bima yarji, pandang baik-baik. Celupkan ujung jarimu ke dalam lautan, tarik ke atas, jangan takut air ini nanti saya minum. Celupkan ujung jarimu ke dalam lautan, lalu engkau tarik ke atas, tengoklah yang setitik itulah dunia, sedangkan yang luas samudra itulah akhirat. Oleh sebab itu orang yang menjual agama, keyakinan dengan dunia, sehebat apapun, sebesar apapun, maka itu hanyalah setetes. Maka jangan sombong. Bila engkau kaya, yang engkau dapat itu hanya setetes. Bila engkau susah, kesusahanmu itu pun hanya setetes saja. Dunia ini tak banyak, saudaraku. Hanya satu sayap nyamuk yang hina, hanya satu sayap lalat yang tak ada harga. Maka jangan kau jual keyakinanmu, jangan kau jual tazkirahmu, jangan kau jual fatwamu, jangan kau jual hikmahmu hanya dengan kerana dunia. Karena dunia ini tak banyak. Bila kau dapat hanya setetes, jangan sombong. Bila tak dapat pun yang tak dapat hanya setetes, jangan putus asa. Ada yang lebih besar yang disediakan Allah Subhanahu wa ta'ala. Setuju? Assalamualaikum Ustaz. Sampai berapa nih Ustaz? Sampai 8 saja, sabar. Saya dari Kampung Pandan Dalam ingin bertanya, malapetaka seperti gempa, tsunami
fenomena cuaca yang merubah bentuk muka bumi yang menghijau di negeri Arab, juga pembangunan di mana terbinanya gedung-gedung tinggi pencakar langit. Adakah ini menunjukkan kita sudah menghampiri akhir zaman? Ya, hadis-hadis tentang zalazil, banyak bumi yang bergoncang. Saudara-saudara, kita baru saja balik daripada Palu, menengok bagaimana tanah 10 meter ke bawah boleh berjalan. Dia sapu 40 hektar rata dengan tanah. Di atas tanah itu tegak bendera. Saya juga balik daripada Palu, bendera. Saya tanya, Tuan, ini kenapa banyak bendera? Di bawah itu ada jenazah yang tidak boleh terselamatkan. Artinya apa? Salah satu di antara dekatnya hari kiamat banyaknya zalazil. Lalu bagaimana pula dengan hijaunya? Ya, bahwa dulu Jazirah Arab itu pernah hijau, lalu kemudian berubah menjadi kering, lalu kemudian akan hijau kembali. Sampai dikatakan, kenapa ini banyak betul hasyarat, serangga di Masjidil Haram. Masa saya balik umrah awal Januari, tanggal 5 hari bulan Januari hingga 18, kami melaksanakan umrah. Banyak sekali, sampai anak-anak kecil menjerit-jerit di Masjidil Haram. Dari mana ini datang? Dari tanam-tanaman yang tumbuh, bukit-bukit dari perjalanan Makkah Madinah menghijau. Kenapa ini hijau? Tak pernah selama hidup ini tampak hijau. Kerana hujan datang, lalu kemudian tumbuh lumut, tumbuh rumput-rumput hijau, datanglah serangga-serangga, hasyarat, datanglah itu bermacam-macam bentuk, lalu dihembus angin kencang sampai ke Masjidil Haram. Anak-anak kecil pun menjerit. Bahwa itu ada disebutkan dalam hadis, ya. Sudah dekatkah kita dengan kiamat itu? Tanda-tanda datang. Kenapa Ustaz tak bahaskan? Padahal tajuk kita peringatan akhir zaman. Saya tak bahaskan penyakitnya, saya bahaskan obatnya. Obatnya yang kita bahas. Jaga agama, jaga akal, jaga keturunan jangan ada zina, jaga harta benda jangan buat riba, jaga kehormatan jangan caci maki, kelahi, sumpah serapah. Ini obatnya. Bila obat ini kuat, penyakit apapun yang datang kita insya Allah terselamatkan. Kenapa orang sakit? Sebenarnya orang sakit bukanlah salah penyakit, tetapi kerana badan tak kuat. Kalau badan kuat, insya Allah sakit-sakit tak akan datang. Kenapa? Kekuatan inilah yang mesti kita jaga. Lalu bagaimana dengan tegaknya gedung-gedung tinggi? Ini Ka'bah. Ka'bah dijaga oleh dua bukit, Jabal Qu'ayqi'an dan Jabal Abi Qubais. Kata Imam Sun'ani, bila ada gedung melebihi tingginya Jabal Abi Qubais, maka kiamat dah dekat. Sekarang jangankan lebih tinggi dari Jabal Abi Qubais, Jabal Abi Qubais itu pun diratakan sehingga tiada wujudnya lagi. Kalaupun ada hanya setengah saja. Maka yang dikatakan para ulama dulu sudah terjadi saat ini. Takutkah kita? Cemaskah kita? Balik dari sini lalu kita tinggalkan office, tinggalkan semua, semuanya hanya berzikir saja. Saya tak ingin kita membahas hari kiamat lalu kita putus asa. Saya tak ingin lepas tazkirah lalu kemudian produktiviti Malaysia menjadi turun. Sebab apa? Sebab tazkirah Ustaz Samad. Besok pagi orang tak lagi masuk office. Kenapa tak ada orang ke office? Semua dah asyik solat duha, berzikir, tunggu kiamat. Bukan itu yang nak kita inginkan. Kita makin bersemangat bekerja, kita semakin bersemangat beribadah, kerana yang kita inginkan adalah dunia ini tetap kita jaga. Dengan tetap menjaga menjadi kuat, maka insya Allah penyakit-penyakit ini tak akan datang. Kalaupun kiamat terjadi, kita terselamatkan dari fitnah akhir zaman. Terakhir, last. Mengapa orang Yahudi tak menerima Nabi Muhammad SAW sebagai Nabi terakhir? Saya telah mendengar pandangan seorang padri Yahudi mengatakan, akhir zaman akan muncul apabila semua keadaan telah aman semua. Orang telah kaya, tidak ada orang miskin. Waktu itu Nabi akhir zaman akan muncul. Apa jawaban Pak Ustaz? Ada buku yang amat sangat baik, judulnya Tarikh Ad-Diyanah Al-Yahudiyah, sejarah agama Yahudi. Di sana diceritakan bagaimana orang Yahudi percaya bahwa nanti di akhir zaman akan datang seorang nabi, dan mereka menyebut dia manakala berperang. Ini Yahudi, ini Bani Ghatafan. Mereka berperang dengan Bani Ghatafan, dan sebelum berperang mereka berdoa kepada Allah, ya Allah, tolonglah kami melawan Bani Ghatafan berkat Nabi terakhir yang engkau utus. Sudah datangkah Nabi terakhir itu? Sudah. Siapa dia? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mana buktinya? Husain padri Yahudi.
dan dia ingin tahu apakah ini Nabi terakhir itu, dia intip dari balik pokok kurma. Manakala Muhammad SAW datang, tala'al badru alaina, yang lain menyambut Nabi Muhammad, dia perhatikan dari jauh, dia tengok tanda-tandanya. Selepas itu dia pun datang, engkaulah Nabi terakhir, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Selepas itu Nabi robah nama dia menjadi Abdullah bin Salam, dia pun masuk ke rumah Nabi. Tak lama selepas itu datang orang Yahudi ramai-ramai. Nabi bertanya kepada mereka, kamu kenal dengan Husain? Kenal. Siapa Husain? Padri kami. Siapa Husain? Anak orang baik. Husain adalah orang baik, anak orang baik, keturunan orang baik. Apa kata Nabi? Husain sekarang ada dalam rumahku dan dia sudah Islam. Apa pendapat kamu? Husain orang paling jahat, anak paling jahat, datuk nenek moyangnya orang jahat, dan dia adalah paling jahat di dunia. Kenapa Husain masuk Islam? Kenapa mereka tidak? Karena Husain melepaskan dari segala kepentingan. Sedangkan yang ini masih inginkan kekuasaan, masih inginkan harta benda. Bila aku masuk Islam, nanti aku akan susah, aku akan miskin. Alladzina atainahumul kitab, mereka yang kami berikan Taurat dan Injil, ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Mereka mengenal Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagaimana mereka mengenal anak kandung mereka sendiri. Nauzubillah, accident. Terjadi musibah, hancur muka anak. Lalu kemudian seorang ayah dan bunda datang ke hospital. Kami nak tengok anak kami. Betulkah dia yang kena accident? Nauzubillah. Belum buka wajahnya dah tahu ini anak kami. Dari mana? Dari jari kakinya. Buka jari kaki. Iya, ini memang anak saya. Dari mana puan tahu? Dari mana tuan tahu? Ini kaki anak kami. Mereka kenal Muhammad sallallahu alaihi wasallam lebih daripada anak kandung mereka sendiri. Mana bukti? Ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dibawa oleh Abu Talib menuju Busra, negeri Syam. Sebelum sampai ke sana, mereka berhenti sejenak. Lalu Bahira keluar. Bahira keluar daripada tempat suci. Bahira seumur hidup tak pernah keluar. Dia hanya beribadah saja. Tapi hari itu Bahira datang. Apa kata Bahira? Bertanya kepada Abu Talib. Ya rajul, wahai lelaki, siapa anak kecil ini? Kata Abu Talib, ini anakku, hadha ibni. Kata Bahira, kalau betul kitab yang kubaca, ini bukan anakmu. Anak ini yatim. Ayahnya dah mati sebelum dia lahir. Kenapa? Karena 3 tanda aku tengok. Pokok kayu bersujud, batu-batu bersujud, dan ada awan yang dari tadi menaungi dia. Tersenyum Abu Talib. Ini memang bukan anakku, ini adalah anak saudaraku. Karena orang biasa berkata anak saudara itu anak kita juga. Anak saudara, anak kita. Rumah saudara, rumah kita. Tapi bini dia bukan bini kita. Ini siapa? Ini anak saya. Itu kan bukan anak ustaz, itu kemanakan ustaz, anak saudara. Udah macam anak saya. Begitulah Bahira tahu bahwa ini anak ayahnya sudah meninggal. Itulah yang ditulis dalam syair Al-Barzanji. Walamma tamma min hamlihi, ketika hamilnya sempurna, syahrani 2 bulan, ala ashhuril aqwalil marwiyah, menurut hitungan bulan qamariyah, tufiya bil madinatil munawwarati abuhu Abdullah, meninggal ayahnya Abdullah 2 bulan. Kenapa mereka tahu? Kerana itu tertulis dan dituliskan dalam Al-Quran surat As-Saff, ya'ti mim ba'dismuhu Ahmad, akan datang Nabi terakhir nanti dan dia bernama Ahmad. Kenapa yang datang itu Muhammad? Muhammad masyhur di bumi, Ahmad masyhur di antara malaikat. Ahmad dia, Muhammad dia, Toha dia, Yasin dia, Al-Fatih dia, Al-Khatim dia. Al-Fatihu lima ughliq wal khatimu lima sabaq, nasirul haqqi bil haqq, yahdi ila siratikal mustaqim. Dialah Al-Aqib, dialah Al-Hashir, huwa Ahmad, huwa Muhammad, huwa Toha, huwa Yasin, huwa Khatim, huwa Al-Fatih, huwa Al-Aqib, huwa Al-Hashir, huwa Al-Hami. 99 ini nama-nama, tapi dia juga adalah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa mereka tak beriman? Kerana mereka berkeyakinan yang datang itu keturunan Ibrahim
tapi dari jalan nasab Ishak. Ibrahim punya anak Ishak, Ishak punya anak Yakub. Yakub nama lain daripada Yakub Israel, maka anak cucu Yakub disebut dengan Bani Israel. Yakub punya anak Yusuf, Yusuf punya saudara lelaki bernama Yahuza. Cucu cicit keturunan Yahuza disebut dengan Yahudi. Mereka ingin nabi terakhir itu keturunan Ishak, Yakub, Yahuza. Sedangkan yang lahir terakhir ini Muhammad SAW, anak Abdullah, anak Abdul Muttalib, anak Hashim, anak Abdi Manaf, anak Qusay. Qusay lah yang membina Darun Nadwah di kota Makkah Al-Mukarramah. Cucu cicit keturunan daripada Adnan, Adnan keturunan daripada Ismail, Ismail anak daripada Ibrahim alaihissalam. Falamma ja'ahum ma arafu, ketika mereka didatangi, ketika datang orang yang mereka kenal itu, kafaru bih, mereka pun kafir dan ingkar. Padahal beza mereka hanya 2 simpang saja, satu simpang Ishak, satu simpang Ismail. Mereka tak percaya. Bagaimana dengan kita orang Melayu? Andailah orang Melayu tak nak beriman kecuali dengan Nabi Melayu. Aku tak nak Nabi seorang Arab, ingin Nabi yang Melayu, pakai baju Melayu, pakai soket Melayu. Aku Abdul Somad, saya Abdul Somad, tak pernah mempermasalahkan apakah dia datang dari Arab, apakah dia dari Quraisy. Yang penting aku bersyahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Islam, makna Islam istislam. Makna istislam al-inqiyad wa ta'ah, patuh dan taat. Datang dia sami'na wa ata'na. Hari ini semua bumi Melayu bersyahadat, semua mengalahkan Egypt, Mesir. Sampai hari ini Mesir masih ada lagi yang tidak Islam, Arab tapi tidak Islam. Jordania Muslim, tapi Irak masih ada lagi Maronit. Mesir masih ada lagi Koptik. Tapi kita bumi Melayu, kalau sudah disebut Melayu adalah Islam. Melayu tanpa Islam hilang me-nya, tinggal layunya saja lagi. Oleh sebab itu kita bangkitkan izzah ini, kita bangkitkan kekuatan kita dengan tidak memusuhi orang lain. Orang Melayu adalah bangsa Muslim yang terbuka untuk segala golongan. Tuan boleh pergi ke Pulau Sumatera, tengok kampung Melayu Delhi, Medan, North Sumatera Utara. Di sana ada nama Kampung Keling, kerana ada tempat orang Hindu yang dibawa oleh Inggris masa dulu untuk memetik tembakau. Sampai hari ini masih ada. Di sana pula ada kampung nama Pecinan, tempatnya orang saudara kita daripada Chinese, Tionghoa, masih ada tegak berdiri. Orang Melayu Muslim adalah orang yang menebarkan kedamaian. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Terbuka, kita tak pernah memusuhi orang lain. Kamu nak beramal, sila beramal. Wala ana abidum ma'abattum wala antum abiduna ma'abud lakum dinukum waliyadin. Kita seperti lebah. Bagaimana lebah? Lebah itu tak pernah makan yang tak baik. Yang dimakan lebah itu hanya manis dari bunga-bunga. Sampai hari ini belum ada lebah guna dadah. 2, yang keluar daripada lebah pula elok-elok saja, yaitu madu lebah. Kenapa saya minum madu penyakit gula, diabetes saya? Yang salah bukan lebah, tukang jual lebah campur gula. Yang ketiga, bahwa lebah hinggap di ranting, tak ada ranting patah. Sampai hari ini lebah hanya membuat sarang di kayu tualang yang besar. Tak ada lebah patahkan ranting. Lebah tahu ini sesuai, ini tak sesuai. Yang keempat, lebah jangan diganggu. Orang Islam jangan diganggu. Bila engkau ganggu sarang lebah, dia akan kejar engkau. Masuk pun engkau ke sungai, dia akan tunggu. Bila kau tak bernafas, engkau tarik nafas, di situ dia guna. Kepala engkau akan bengkak. Hati-hati dengan lebah. Dan lebah ada senjata satu saja. Di ekor lebah ada satu senjata. Lebah tahu, bila aku dah guna ini aku akan mati. Sengatan lebah diguna sekali seumur hidup. Dan kalau dia sudah pakai, orang akan kena, dia pun akan mati. Bagi lebah, lebih baik berputih tulang daripada berputih mata. Ini tak betul juga, sebab lebah tak bertulang. Bagi lebah, lebih baik mati, tapi mati syahid. Ish kariman,
au mut syahidan. Oleh sebab itu berhati-hati. Mathalul mu'minin kamathalin nahli. Perumpamaan orang-orang beriman seperti lebah. Lebah. Kita gunakan filosofi ini dalam kehidupan kita. Mudah-mudahan kita selamat di awal zaman, selamat pula di akhir zaman insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyyah wa kulli niyatin salihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma anzilir rahmata was salamata wal barakata ala hadhil jamaah. Turunkanlah keselamatan, kerahmatan, keberkahan kepada seluruh jamaah yang hadir di rumahmu ini ya Allah. Allahumma dafa'na al-ghala wal waba wal fahsya wal riba wal zina wal munkar. Jauhkan segala malapetaka, bencana, musibah, riba, zina, dadah, segala perbuatan keji dan mungkar dari negeri kami ini ya Allah. Allah marzuqna imaman adila, berikan pemimpin-pemimpin kami yang adil dan amanah. La tusallit alaina bidzunubina man la yakhafuka wa la yarhamuna. Jangan kau angkat pemimpin kami, kau beri kuasa pada orang yang tak takut padamu dan tak sayang pada kami ya Allah. Orang yang sudah mendahului kami, Allah maghfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Ampuni silap salah mereka, curahkan rahmat pada kubur mereka. Waj'alil jannata mathwahum, jadikan surga tempat tinggal mereka. Allahumma ja'al kuburahum radatan min riyadil jinan. Jadikan kubur mereka salah satu dari taman-taman surgamu. La taj'al kuburahum hufratan min hufarin niran. Jangan jadikan kubur mereka salah satu dari lubang nerakamu. Rabbana hab lana minas salihin. Jadikan anak-anak kami anak-anak yang saleh dan salihah. Min hufazil Qur'an wal hafizat. Mereka menjadi para penghafal Al-Quran. Allahumma faqihum fid din wa'allimhu ta'wil. Dalamkan ilmu agama mereka. Ajarkan mereka tafsir Al-Quran yang benar. Ahlus sunnah wal jamaah. Allahumma ja'alhum min munfiqina fi sabilillah. Allahumma ja'alhum minal munfiqina fi sabilillah bi amwalihim wa anfusihim. Jadikan mereka orang-orang yang berinfak di jalanmu dengan harta dan nyawa mereka ya Allah. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa la taqtim alaina bi su'il khatimah. Allahumma ja'al akhir kalamina inna intihai ajalina. Jadikan akhir kalam kami manakala ajal kami sampai, saat malaikat maut mencabut nyawa kami, yang terakhir keluar dari lafaz mulut kami la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim. Terima kasih segala perhatian. Mohon maaf segala khilaf dan salah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Majlis merakamkan jutaan terima kasih kepada yang berbahagia Al-Ustaz Abdul Somad dengan ceramah dan sesi soal jawab yang hampir 2 jam bersama dengan kita. Oleh itu sama-samalah kita mengambil peringatan dengan tajuk yang kita telah sama-sama dengar, iaitu peringatan akhir zaman yang mengajak kita jangan lalai dan leka, menjaga agama, akal, keturunan, harta dan kehormatan. Jadi mohon kerjasama kepada semua jemaah dapat menghormati Fadil Ustaz untuk beliau terus masuk ke bilik berehat kerana beliau datang daripada jauh untuk meneruskan agenda-agenda berikutnya hampir 10 hari di negara kita. Maka cukuplah untuk kita menatapi wajah beliau daripada jauh dan mendoakan beliau berada dalam keadaan yang sihat, sejahtera, selesai tugas ibadah atau tugas menyampaikan dakwah kepada kita semua. Untuk makluman kepada jemaah daripada Indonesia, langsung boleh terus ke bas, dimohon untuk terus ke bas jemaah yang daripada Indonesia. Jadi pihak majlis merakamkan terima kasih sekali lagi kepada tuan-tuan dan puan-puan, hadirin hadirat sekalian ke majlis program ini. InsyaAllah panjang umur, kita bertemu pada lain tahun. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala, kita mendoakan kita dan mendoakan bahagia Ustaz berada dalam bawah lindungan Allah Subhanahu Wa Taala. Bagi pihak penganjur Jawi Kuala Lumpur, memohon kemaafan sekiranya ada kekurangan, salah dan silap dalam majlis ini.
dan kita berharap agar kita semua memperolehi rahmat kasih sayang Allah Subhanahu wa taala serta keberkatan. Difahamkan di luar sana ada bus-bus pameran, bolehlah dapatkan maklumat apa-apa yang ada di sana. Makan juga disediakan, iaitu food truck. Makan disediakan, duit sendiri. Untuk itu kami pihak majlis mohon maaf sekali lagi dan mengucapkan jutaan terima kasih. Tanpa tuan-tuan puan-puan siapalah kami. Untuk itu wabillahi taufik wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.